Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй күнү баҕарабыт, кыаллар сатанар буоллаҕына бүгүҥҥү биһиги таһаарыыбытын көтүппэккэ бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бэс ыйын хаһыс күнэ? Сэттис күнэ. Чөл күн буолар, бээтинсэ уонна хасын өйүн кэтэһиилээх күүтүүлээх өрөбүллэрбитигэр үктэниэхпит. Дьэ бүгүн түмүктүүр күн буолуохтаах үгүскүтүгэр, онон өссө күүскэ эрчимнээхтик туох баар күүспүтүн-уохпутун мунньан тураммыт үлэлиэххэ уонна өрөбүллэрбитигэр үөрүү-көтүү аргыстаах үктэниэххэ. Онутун бүгүҥҥү биһиги таһаарыыбыт олус диэн сэргэх буолуоҕа, араас туһалаах уонна интэриэһинэй тиэмэлэргэ кэпсэтиэхпит. Оттон бу олоҥхо ыһыаҕа буолара икки нэдиэлэни кыайбат эрэ бириэмэ хаалла дии. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр олоҥхо ыһыаҕын тула кэпсэтиэхпит, итиэннэ Туймаада ыһыаҕар эмиэ ханнык күрэхтэр ыытыллалларын туһунан бу сарсыарда эмиэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэхпит. Чээлэй күөххэ үктэнэн самаан сайыммытыгар киирэн турабыт уонна сайын барахсан хас биирдии саха киһитигэр сүрдээх күүтүүлээх, кэтэһиилээх кэм буолуохтаах уонна бу күннэргэ оҕолорбут выпускнойдара буола турар буолуохтаахтар, бэлиэр биир кэлим экзаменнэр түмүктэнэр эрэр буолуохтара буолуо. Кинилэргэ биһиги ситиһиилэри баҕарыахха, бэрт сотору кэминэн абитураҕа барыахтара уонна бу күннэргэ кинилэргэ күүһү-уоҕу эбэ элебалатылларбытын этэрбитин хайаан даҕаны умнумуох тустаахпыт. Билигин тугуй? Билигин халлаан туругун истиэххэ. Бүгүҥҥү күннээххэ республикабытыгар күн-дьыл туруга хайдаҕый? Салҕыы болҕойуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 23 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 15, күнүһүн 26, соҕуруу улуустарга 13-19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 15 23, арҕаа улуустарга 13-22 градус сылаас, Халыма-Нигер улуустарыгар 120-126, Дьааҥыга 122-128, хотугулуу-арҕаа улуустарга 12-14 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 17-19 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Ювелирная компания. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөн түстүүр саҥа күн биэриини кытта бу чааска күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолун. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ биллэн турар сарсыарда уһуктан бараммыт биһиги туох сонун баарын билиэхпитин, истиэхпитин баҕарабыт. Онон бу чааска республикабит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Обаровская үлэлиибин. 2025 сылтан дойду оскуолаларыгар биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэн иннинэ оҕолору бэрэбиэркэлиир тэрээһиҥҥэ төрөппүттэр кыттыахтара. Бу туһунан үөрэх эйгэтин кэтиир федеральнай сулууспа салайааччыта Анзор Музаев иһитиннэрдэ. Кини тэринэн үөрэнээччи судаарыстыбаннай экзамены туттарарыгар оҕоттон кырата суох долгуйар киһиннэн төрөппүт буолар. Онон эһиилгэттэн экзамен буолар пуунугар төрөппүт кэмитиэтин бэрэстэбиитэллэрэ үлэлэһиэхтэрэ. Бырабыылыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Табаҕа бөһүөлэгэр төгүрүк сыл үлэлиир Хотугу сулус оҕо сынньалаҥын киинин тутуу хаамыытын билистэ. Билиҥҥи туругунан кииҥҥэ аҕыс корпус итиэннэ улахан котельнай турбут, санаттахха тустаах киин тутуута 2020 сылтан саҕаламмыта итиэннэ бу сыл бүтүүтэ түмүктэниэҕэ. Комплекснай эбийиэк 12 тыһыынча квадратнай миэтэрэттэн тахса иэннээх, манна барыта 305 оҕо сынньанар кыахтаах. Объекка былааннаммыт үлэһиттэр суохтар диэн буолла. Онуттан подрядная организация дьонун элбэтиэх диэн былаандарын кэпсээтэ. Оннуттан боппуруостарбыт былаана бу проекпыт былаана корректировкатыгар үлэ барыан наада диэн бэлиэтэннэ. Онуттан ити служба госзаказчика проектная организацияны кытта тэҥҥэ үллэһэннэр экспертизаны түргэнник аһардар гына сорудахтар бэрилиннэр. Тус сыллаах үрдүк үөрэххэ ылыы бэрээдэгэ уларыйда. Ол курдук бастаан тэрилтэлэр «Работа в России» сигэҕэ ханнык үлэҕэ идэлээх үлэһит ирдэнэрин бэлиэтииллэр. Итиэннэ иһитиннэриини угаллар. Ону көрөн абитуриент үөрэтэр условияны билсэр элбэхтэн талар уонна тус сыаллаах үөрэххэ сайабылыанньатын суруйар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка бэс ыйын хүрбэ күнүттэн докумуоннары тутуохтара, тус сыаллаах үөрэххэ 700 миэстэ бюджеттан тыырыллыбыт. Госуслуга нөҥүө уопсайынан көрөр оҕо сөп. Онно буолла холобура үөрэх кыһатын талар, онно буоллаана испииһэк курдук тахан кэлиэҕэ целевой квота диэн таллаҕына, онно буоллаана кини талан көрөн бэйэтэ ол тэрилтэни кытта сибээстэһиэхтээх. Аха, уонна дьол договор түһэрсэллэр абитуриент, бу үлэ биэрээччи заказчик уонна университет. Чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын спортсмена Айаал Сивцев Екатеринбург куоракка буолбут паралимпийскай чэпчэки атлетика чемпионнарын кубогар икки кыһыл көмүс медали ситистэ. Кини үҥүүнү быраҕыы уонна ядроны анньыы көрүҥэр бастыҥ көрдөрүүлээх буолла. Маны тэҥэ Петр Давыдов иитиллээччитэ абсолютнай категорияҕа ядроны анньыыга иккис миэстэни ылла. Сантаха чемпионнар кубоктара Парижка буолар паралимпийскай оонньууларга сүүмэрдиир турнир буолар. Россия сүүмэрдэммит хамаандата Чебоксарга ыытыллар дойду чемпионатын кэннэ биллиэҕэ. Чэпчэки атлетикаҕа Паралимпиадаҕа барыта түөрт квота көрүллүбүтэ. Буолаары турар Азия оҕолорун оонньууларыгар Өлүөхүмэттэн Дьокуускайга волонтердар маҥнайгы састааптара кэллэ. Кинилэр культурнай программа, спортсменнары арыаллааһын, пресс-киин уонна да атын блоктарга үлэлиэхтэрэ. Улуустан иккис састаап бэс ыйын 17 күнүгэр кэлиэҕэ, санаттахха волонтердар барыта 13 хайысханан үлэлиэхтэрэ. Россия уонна тас дойдулар хамаандаларыгар саамай сүрүн көмөлөһөөччүлэр тэрээһиннэргэ батыһыннаран илдьэн-аҕалан биэриэхтэрэ итиэннэ интэриэһиргиир информацияларынан толору хааччыйыахтара. Волонтердар үлэлэрэ оонньууларга олус эппиэтинэстээх уонна суолталаах буолар. Бэс ыйын алтыс күнүгэр Уус Алдан улууһун Тойон Мүрү туонатыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар уотун Бороҕоҥҥо көрүстүлэр. Оонньуу уотун Лөгөй Тойон болуоссатыттан дьон-сэргэ үөрүүтүн ортотунан киин улуусаннан Майаҕатта Бэрт Хараатынан стадиоҥҥа улуус чулуу спортсменнара киллэрдилэр. Үөрүүлээх тэрээһин Россия үтүөлээх кэнчээри ансаамбыла Азия оҕолоро өрөгөйүн ырыатын толорууларынан саҕаланна. Уус Алдантан оонньууга, боксаҕа, чэпчэки атлетикаҕа, тэквондоҕа уонна греко-римскэй тустууга алта оҕо кыттыаҕа. Бүгүн биһиэхэ Уус Алданнарга бырааһынньык. Онон бу күрэхтэһиигэ биһиги аҕыс алта оҕобут кыттар. Алта оҕобутугар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Онон биһи Уус Алдан улууһа спорка инники көҥҥө сылдьар. Бу эстафета огня диэҥҥэ сүүрдүм. Дети Азия арыллыытыгар наһаа махтанабын сүүрбүппэр. Аха, Дети Азияга кыттыахтаахпын сүүрүүнэн. Ахсыс Азия оонньууларыгар кыттааччыларга күүстээх ситиһиилэри баҕарабын. Ким, ким күүстээх ол кыайдын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһигини уруйдуу айхаллыы көрсөр. Онтон бука бары көрөөччүлэрбит саамай күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытыгар бу түгэҥҥэ үктэнэбит. Гороскоп сүбэтэ. Хой, уустук күн күүтэр, ол эрээри элбэҕи ситиһиэҥ. Үлэҕэр тупсарыыны эбэтэр салайааччыгар саҥа сүүрээннэри сүрэхтиэххин сөп. Кэпсэтиилэр, кэмпириэнсийэлэр, мунньахтар уонна атын тоҕоостоох сүбэлэр этэҥҥэ ааһыахтара. Докумуон өттүгэр чиҥник үлэлиэххин наада. Ол эйиэхэ кыра түбүктэри үөскэтиэҕэ. Командировкаҕа барар табыгастаах кэм. Киэһэлик дьону кытары алтыһаргын кыччат, күнүн бүтүүтүн холкутук сынньанан атаар. Оҕус, бу күн бэйэ тылгын көмүскүүргүн куттаныма, үлэҕэр бэйэни таһаарыылаахтык көрдөрүөҥ, чиэһинэй уонна көнө майгын дьону тардыа, уоппусканы уонна айаны былааннанарга табыгастаах кэм. Игирэлэр, үлэни бэрээдэктииргэ, сааһылыырга табыгастаах күн. Эн эппиэтинэстээх буолаҥҥын үлэн соруктарын барытын кыайыаҥ. Күнүн иккис аҥаарын саҥа билиини арыйарга аналлаах. Дьиэ кэргэннээх игирэлэр тапталгыт аҥаарын кытары долгутар боппуруостаргытын быһаарсыҥ. Араак. Бүгүн эн дьону кытары алтыһан, уопсай тыл буларга аналлаах күн. Ол эрэн сыала суох кэпсэтиини таһаарыма, күҥҥүн мээнэҕэ барыаххын сөп. Сорох араактары үчүгэй сонуннар күүтэллэр. Хахай, бастакы күнүн аҥаарын мээнэҕэ ыытыма, кэлин болҕомтону тутарга уустук буолуо. Аһаҕас уонна эппиэтинэстээх кэпсэтиилэр таһымнаахтык ааһыахтара. Киэһэ улахан сыал-сорук туруорунума, бириэмэҕин сынньалаҥҥа анаа. Кыыс Кытаат, бүгүн былааннаммыккын барытын ситиһиэн, эн киһи быһыытынан тус кэлэн дьону тардыа, таһымнаах үлэҥ баҕарбыт түмүккүн аҕалыа, ыксаама уонна түргэн быһаарыыны ылыныма. Ыйааһын. Барыта баҕарбытыҥ курдук боростуой уонна чэпчэкитик табыллыбат. Бүгүн туора дьону кытта алтыһыма, улахан бырайыактарга ылсыма, хаччыгын мээнэ бараама. Ол оннугар дьыалаларгын сааһылаа, бэрээдэктэн, күнүн бүтүүтүн чугас дьоҥҥун кытары атаар. Скорпион. Үчүгэйгэ талас, оччоҕуна күнүн этэҥҥэ аһыаҕа. Эн эрчимин, чиэскэ баҕарыын бэйэн тускар үлэлиир. Бу күҥҥэ хамсаабат баай-дуол уонна тутуу боппуруоһун быһаарсарга олус табыгастаах кэм. Дьиэ кэргэннээх скорпионнар сүрэххэ таҥаарын кытары күҥҥүн бүтүүтүн романтическай көрсүһүүннэн түмүктээн. Охчут, сарсыардаттан күүс-уох киириэ, оннооҕор муҥутуур сыаллар олус чэпчэки курдук көстүөхтэрэ. Киэһэлик улахан суолталаах боппуруостары быһаарыма. Сибиэһэй салгыҥҥа сырыт, чугас дьоҥҥун кытары алтыс. Чубуку. Бу күн салайааччылары уонна кыахтаах дьоннору кытары алтыһарга табыгастаах күн. Сорох чубуку иккис күнүн аҥаарыгар олус иэйиигэ ылларыаҕа. Сыыһа-халты туттубат ииниттэн дьиэҕитигэр сытан сынньанын. Күрүлгэн. Эн күүстээх санаан, күүһүн-уоҕун ханнык баҕарар сыалы ситиһэргэ табыгастаах. Киэһэлик дьиэҕэр-уоккар болҕомтоҕун уур, чугас дьоҥҥун дьиэ кэргэҥҥин кытары бириэмэтэ атаар. Балыктар. Күҥҥүн көхтөөх кэпсэтиинэн саҕалаама, сыалгын-соруккун быһаарын, сүдү суолталаах боппуруостары ылыныма. Күнүн бүтүүтүгэр билгэһит дьоҕурун уһуктуо, үөрэххэ түһүммүт балыктарга саҥа билиини ылынарга чэпчэки. Онтон чугас дьоҥҥун кытта алтыһыы сырдык иэйиини биэриэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук сулустарбыт сүбэлэрин истэн, ылынан эһиги күҥҥүт олус диэн табыгастаахтык уонна туһалаахтык ааһыахтын. Оннуттан киһи күнүн былааннаннаҕына, биллэн турар үгүһү ситиһэр диэс колон. Оннук ээ, мин наһаа сөбүлүүбүн бу рубриканы уонна эһиги даҕаны бэккэ диэн сэргиир буолуохтааххыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатыа этибит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ Эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп, бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын бука барыгытыгар ааттааҕы үчүгэй настроениены баҕарабыт, саҥа күн таһаарыыта, үлэтин салгыы ыытар. Онтон биһиги өбүгэ саҕаттан саха дьоно барахсан Халлаан туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна биһиги дьолбутугар хас чөл күн ахсын Тарас Лукич Тарасов тускул билгэтин көрөр дьоллоохпут. Онон дьэ үөрэн-көтөн тураммыт бу түгэҥҥэ биһиги ытыктыыр убаастыыр биир идэлээхпитигэр тылы биэрэбит. Үтүө сарданан телевизоры көрөчтүлэр. Бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа. Кини бары айыылар баһылыктара аан дойдуну бүтүннүүтүн айбыт сүдү, саамай күүстээх айыы буолар. Алгыһы, уруйу айхалы кытта аргыстаһа сылдьар буолан, кини кыаҕа-күүһэ муҥура суох улахан. Бэс ыйыгар туох барыта сириэдийэр ситэр, кэҕэлэр муҥутаан этэн чоргуоллар, чыычаахтар ырыалара аҕыраабат, күөллэргэ балыктар күннээн ыыллар, ый саҕаланыытыгар саха ыаллара сайылыкка тахсаллар, титииктэр тиэргэннэригэр түптэ буруота унаарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр, ынахтар маҥыраһаллар, атыыр оҕус айаатыыр, ньиирэйдэр мэҥирэһэллэр, ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Ыам ыйын 22 күнүттэн биир ый устата самаан сайыҥҥа үктэннибит. Билигин бэс ыйын аҕыс күнүттэн бэс ыйын 13 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуота түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-20 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8, күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар. Уонна Илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа уонна өрөбүлгэ ардахтаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга Бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 14-15 градус сылаас буолар, күнүһүн 28-24 градуска тиийэ сылыйар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-22 градус буолар. Уонна киин улуустарга оптуорунньук сэрэдэ күн ардахтаах буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 13-14 градус сылаас буолар, күнүһүн 28-27 градус сылаас буолар, муҥутаан туран сылыйар уонна сэрэйэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11-12 градус сылаас буолар, күнүһүн 22-26 градус сылаас буолар уонна өрөбүл уонна сэрэдэ күн быстах ардахтаах. Аны соҕурулуу улуустарга Аны соҕурулуу арҕаа улуустарга Соҕуруулар халуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 80 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-24 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-13 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-25 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕурууҥҥу арҕаа улуустарга оптуорунньук уонна сэрэдэ күн үчүгэй ардах түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ билигин түүҥҥү өттүгэр эмиэ сөрүүн соҕус. Ол курдук бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-18 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 17-18 градус сылаас буолар. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ Өймөкөөҥҥө субуота уонна өрөбүл күн ардахтаах буолар. Атын күннэргэ бэдиэнньиккэ уонна сэрэдэҕэ быстах ардахтаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14 градус сылаас буолар, күнүһүн 23-22 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 24-17 градус сылаас буолар уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Дьэ аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга. Халыман Дигир эҥэр улуустарга Манна субуоталыга түүҥҥү өттүгэр 8-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-11, күнүһүн 22-20 градус сылаас буолар, сөҥүүтэ суох. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуоталыга түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар уонна дьэ бу кэлэр нэдиэлэ бэниэнньиккэ, вторникка, сэрэдэҕэ барыта тоҕо эрэ 0 градус көрдөрөр. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-6 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Яны күммүтүгэр эстиилэр хайдах ыттар эбитий? Ол курдук бэс ыйын аҕыс күнүттэн 13 күннэригэр дылы бу субуота күн түөрт бааллаах эстии буолар дьааты куһаҕан диэн буолар улахан эстии уонна понедельник күн түөрт бааллаах онто атын күннэргэ икки бааллаах эстиилэр уонна улахана уохтар онон дьэ понедельник уонна бу субуота күн сэрэниэххэ наада уонна айанны сылдьар суоппардарга олус сэрэхтээх буолар онтон аттар барыта Бу онтон атын күннэр барыта үчүгэй күннэр, онон барарга-кэлэргэ, сылдьарга саамай табыгастаах күннэр үүнэллэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, сайдам санаалаах сахам дьоно, Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ, чахчы даҕаны биһиги өбүгэбит саҕаттан бу күн-дьыл туругун олуһун диэн маныыбыт, кэтиибит уонна күн-дьыл туругуттан олус диэн тутулуктаах буолабыт дии. Маныаха бу кэлэр күннэргэ хайдах күн-дьыл буоларын иһиттибит. Өйдөөн истибит буоллаххытынаттан кэлэр үүнэр күннэр олус үчүгэй күн буолуоҕа диэн эттилэр. Онтон дьэ үһүс нүөмэрдээх специализированнай спорт оскуолата 1998 сыллаахтан үлэлиир. Онтон билигин дьарыктанар дьиэлэригэр 2001 сыллаахха киирбит. киирбиттэрэ. Бу кэм устата биллэн турар тыһыынчанан элбэх спорт маастардара, чөмпүйүөннэрэ, биллэр-көстөр бөҕөстөр иитиллэн тахсыбыттара. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп кэпсиир. Валерий Петрович Керемясов аатынан үһүс нүөмэрдээх анал успуорт оскуолатын дьиэтэ 2001 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Билигин манна хаһан да буолбатах улахан хапытаальнай өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Туймаада хочотугар буолаары турар Азия оҕолоро оонньууларыгар кыттар спортсменнар тустууга манна дьарыктаналларыгар оскуола кэккэ ирдэбиллэргэ эппиэттиир буолла. Эрдэ быстахтык эрэ өрөмүөннүүр буоллахтарына, бу сырыыга дьиэ бүтүннүү хабылынна. Манна мин махтанарбын баҕарабын биһиги подрядчикпытыгар Емельяна Пьян Владимировичка кини маннык тэрилтэтэ кэлэн манна ремоннаата. Маннык эттэххэ кини биһиэхэ бэйэбитин дьарыктаммыт уол, тустуук, биһи выпускникпыт. Онон бу спортивный зала үчүгэй буолар кини туох баар кыаҕын, тугун барытын уган маннык үчүгэй залы ремоннаата. Уонна билигин сырдык ыраас залга кэлэн турабыт. Өрөмүөн түмүктэнэн, былаан быһыытынан оскуола итиллээччилэригэр аныгыс нэдиэлэттэн аанын тэлэччэрийиэхтээх. Эдэр спортсменнар саҥа ыраас саалаҕа дьарыктанаары дьэ күүтэҕэй сылдьар буолуохтаахтар. Аҕыс күн устата өрөмүөн кэмигэр оскуола дьиэтэ сабыллан турдаҕына иитиллээччилэр дьарыктарын көтүппэтилэр, Олимпийскай резервэ училищетын тустуу саалатыгар уонна филиалларынан дьарыктаннылар. 2001 сылтан биһи манна киирбиппит, онтон маннык капитальный ремонт оҥоһулла илик этэ. Сөп, онтон бүтэһик ремонт, частичный ремонт 2016 сыллаахха буолбута. Онно эмиэ дети кэрчитинэн биһиэхэ манна частичный ремонт буолбута. Быйылгы ремоҥҥа туох баар дьэ үс этээспитинэн барытынан ремоммут хабыллан, душевойдабыт барыта улаатыннар, сүрдээх үчүгэй зал, сырдык зал буолла. Бу хапытальнай өрөмүөн куорат мэрин Евгений Григорьев көмөтүнэн өйөбүлүнэн оҥоһулла диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билиҥҥи туругунан оскуолаҕа алта сүүстэн тахса оҕо иитиллэр. Ыраас, сырдык, киэҥ-куоҥ тустууга дьарыктыыр анал оскуолаҕа оҕоҕутун биэриэххитин баҕарар буоллаххытына, түгэни мүччү тутумаҥ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хатастааҕы Кэрэчээнэ оҕо уһуйаана саха төрүт култууратын, үгэһин оҕолорго билиһиннэрэн сыл устата дириҥ ис хоһоонноох, дэгиттэр хайысхалаах үлэни ыытар. Соторутааҕыта оҕо саас уонна дьиэ кэргэн сылыгар анаан үөрэх дьылын түмүктүүр оҕо ыһыаҕа ыытылынна. Тэрийээччилэр сүрүн соруктара өбүгэ саҕаттан кэлбит ыһыах ыһар сиэрин-туомун оҕолорго, төрөппүттэргэ көрдөрүүнү торумнуур. Манна Кэрэчээнэ уһуйаан бары үлэһиттэрэ, төрөппүттэр, оҕолор кыттыыны ыллылар. Ыһыах киин түһүлгэҕэ сиэр-туом ыытыллыытыттан саҕаланна. Кымыс үрдүн охторуу, кымыс иһии, Оһуохай үҥкүүтэ, хомуур күрэх, өбүгэ оонньуулара, Дьөһөгөй түһүлгэтигэр ат сүүрдүүтэ, дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сахалыы таҥаһы көрүү уонна уһун суһуох күрэхтэр буоллулар. Ыһыах түмүгэр бары кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Тооку бастакы оҕо ханаала. Сахалыы тылбаастаммыт Арассыыйа биллэр ойуулуктара. Үөрэтэр-сырдатар биэриилэр, сахалыы элбэх сиэрийэлээх ойуулуктар. Сүрбэ 4 чаас устата. Эһигини кытта Тооку оҕо ханаала. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон быйыл дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла, онтон Сахабыт Республикатыгар оҕо саас сылыгар анаан биһиги кэтэһиилээх, күүтүүлээх оҕолорго аналлаах Тооку оҕо ханаалын бу сүрэхтээбиппит оҕо күнүгэр анаан, онон онто күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр эһиги оҕолоргутугар Тооку ханаалын күннэтэ көрдөрүн диэммит ыҥырабыт. Манна оттон бу Арассыыйа биллэр ойуулуктара, сахалыы тылбаастаммыт ойуулуктара көстүөҕэ, итиэннэ Чохоон ханаал билиини үксэтэр таһаарыылара, итиэннэ элбэх сиэрэлээх сахалыы ойуулуктар эмиэ баар буолуохтара. Бу ойуулуктары, бу таһаарыылары эһиги ханна көрүөххүтүн сөбүн ханатабыт. Ол курдук, Ростелеком IPTV Wink 24 ханаалыгар итиэннэ Орион Экспресс, Экспресс спутниковай ТВ телекарта биэһэн үһүс кнопкатыгар итиэннэ Livestream IPTV смотрешка 316 кнопкатыгар көрүөххүтүн сөп. Ону сэргэ МТС IPTV 505 ханаалыгар 114 Саха сиринээҕи IPTV 156 ханаалыгар, Билайн кабельнай телевидениетын 26 ханаалыгар көрүөххэ сөп. Тооку ханаалга сахалыы тылбаастаммыт Арассыыйа биллэр ойуулуктара билиини үксэтэр, үөрэтэр таһаарыылар, сахалыы элбэх сиэрийэлээх эһиги сөбүлүүр ойуулуктаргыт 24 чаас устата көстөллөр. Тооку эн оҕоҥ бастакы ханаала. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук кнопкалары холбооҥҥут эһиги оҕолоргутугар күннэтэ сахалыы ойуулуктары уонна билиини үксэтэр биэриилэри көрдөрө турун диэммит этэбит. Онтон дьэ эт уонна балык астарга барсар соустары дойдубут сирин аһыттан оҥоруохха сөп эбит сөп. Ол курдук отон, хаптаҕас, дөлүһүн уонна сугун курдук бу туһалаах астартан, отоннортон араас соустары оҥороллор эбит. Аа, минньигэс буолааччы. Уонна то бу туһунан биһиэхэ шеф-асчыт Николай Атласов күн дэлэйэ биэриигэ ырысыаптары көрдөрүөҕэ олох көтүппэккэ көрөөрүҥ субуотаҕа бэс ыйын ахсыс күнүгэр күнүс биир чаастан. Биһиги Саха сирин отонноруттан эккэ уонна балыкка барсар соустар туһунан кэпсэтэбит. Ыарка, нууччалата жимолость диэн. Отучча раз сир аһа үүнэр эбит Саха сиригэр. Дьэ, бу киһи биир хаҥатта хаҥа үчүгэй амтаннары билиэхтээх диэн. Отон барахсан универсальный был дии. А, бартыа барар. Манна кырдык хамтанары биэриэххэ. Сугуну баҕата. Кириэннэ кудук. Пикантный. Күндэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Бу түгэҥҥэ биһиэхэ эҕэрдэ көтөн кэллэ күндү дьоммутун, Чурапчы Алаҕарын ытык ыалын үлэ ветераннарын Татьяна Васильевна уонна бу күн 80 сааһын бэлиэтиир Федот Ильич Гоголевтары ыал буолбуттара 55 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит дииллэр. Сирдээҕин алгытын чиэстээхтик толорон дьиэ-уот тэринэн элбэх оҕолонон сиэннэнэн Сахабыт сирин кыһыл көмүс ыала үрдүк ааты чиэстээхтик сүгэҕит. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыаххытыгар диэри үлэһит килбиэннээҕэ буоларгытын элбэх наҕараадаҕыт туоһулуур. Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит бэйэҕитин удьуордаан саха буолан сандааран салгыы үөрдэ сырыттыннар. Саха сирин араас улуустарыгар Россиябыт куораттарыгар тэнийэн олорор аймахтаргыт суруйаллар. Бу эҕэрдэҕэ биһиги хайаан даҕаны кыттыһабыт. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Баровская үлэлиибин. Ньурба улууһун Бүлүү Марха өрүстэригэр сырыы саҕаланна. Быйылгы уу суолунан Ньурба улууһун бүтүннүү хааччыйар биоһон тонна чох Сангаартан кэллэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаатыгар кыстыкка туһанар чохторун тиксэрдилэр. Улуус киинигэр Бүлүү өрүс кытылыгар уопсайа икки аҥаар тыһыынча тонна чоҕу биэрэккэ тиэйдилэр. Чоҕу уу аалларыттан кытылга таһыыга икки кран Ньурбатааҕы коммунальнай хаһаайыстыба бульдозердара, погрузчиктар, самосваллыыр улахан уйуктаах техникэлэр уонна бэдэрээттээх тэрилтэлэр массыыналара түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Сыл аайы буоларын курдук лорпа перевозканан дьарыктанар биһиэхэ плавкран кини плавкраннара икки точканан пока үлэлии тураллар билигин оттон баржа элбээтэҕинэ үс точка буолуоҕа ону таһынан оттон Малкай кустатыгар 2500 тонна тахыахтаах бу бүтэрин диэки ото көрөн уу Мархаҕа эбэтигэр уу таһыма хаһан түһэрин, таххарын көрөн олороннор таһаарыахтара. Манна Ньурбаҕа 4 500 тонна үһүкэниэхтээх. Республикаҕа олохтоох бэйэни салайыныы уорганнара үс нэһилиэнньэлээх пуун сөтүөлүүр сирин бигэргэттилэр. Ол курдук Дьокуускай куоракка, Бүлүү улууһун Бүлүү куоратыгар уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр. Быйыл сайын сөтүөлүүр сирдэри ууттан уонна кумахтан ылыллыбыт анаалыс түмүгэр олоҕуран санитарнай-эпидемиологическай түмүк биллибитин кэннэ ааһары былаанныыллар. Республикатааҕы Роспотребнадзор салалтата санитарнай-гигиеническэй кэтээн көрүүнү ыытар. Быйыл иккис категориялаах уу түөлбэлэриттэн 200 кэриҥэ уу боруобатын итиэннэ кумах уонна сир тюрдан боруобатын ылара былааннаналлар. Бэрдьигэстээххэ туойунан таһаарыылаахтык үлэлиир Күбэйэ студия төрүт дьарыгы сөргүтэр соруктаах киэҥ тэрээһини тэрийдэ. Үс күн устата Благовещенскай уонна Владивосток куораттартан идэтийбит маастардар кэлэн семинардары, маастар-кылаастары, быыстапканы тэрийдилэр. Керамика магистра Владивостокка туой киинин төрүттээччитэ Лена Васильева баай опытынан олохтоох. Олохтоох услуобуйаҕа сөп түбэһэр ньыманнан туойу уматан көрдөрдө. Амур уобалаһын үрдүк таһымнаах маастара Сергей Клещев туой иһит оҥоруутун саҥа ньыматыгар үөрэтэн, маастар-кылааһыгар үгүс киһини түмтэ. Ол курдук биһиги бу төрүт дьарыкпытын өссө сайыннаран, өссө үөрэнэн, эбии үөрэнэн уонна араас күрэхтэргэ кыттан, ити грантовай күрэхтэргэ кыттан эмиэ бэйэбит ити оборудованиеларбытын саҥардынан, мебельбитин, игин тэринтэн үчүгэй туох буолуохпутун баҕарабыт, бизнес-центр. Бу туризм биир улахан хайысхата бу сувенирнай продукцияны оҥорорго, уонна хатабыллаах буоларга, конкурентоспособный буоларгаттан үлэлэһэ хамсаһа сылдьабыт буоллаҕа дии. Киин куоракка дьиэ кэргэн, оҕо уһуйаана уонна оскуола хардарыта дьайсыытын ырытар үөрэх форума ыытыллар. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан 500-тэн тахса алын кылаас учууталлара уонна оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин үлэһиттэрэ, Итиэннэ дойду регионнарыттан федеральнай таһымнаах спикердэр уонна эксперттэр муһуннулар. Маны тэҥэ форум чэрчитинэн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үөрэх дидактическай материалларын быыстапката турда. Манна оҕону сайыннарар остуол оонньууларын, учебниктары уонна кинигэлэри көрүөххэ сөп. Быйылгы сылга уратыта диэн биһиги институтпут юбилейын сылыгар ыыта турабыт уонна быйылгы форуму биһиги дьиэ кэргэн, оҕо тэрилтэтэ уонна оскуола ситимигэр анаатыбыт. Инньэ гынан элбэх киһини хомуйда диэхпитин баҕарабыт. Бу икки күҥҥэ сүрдээх үлүскэннээх үлэ барыа диэммит кэтэһэбит. Бу выставкаттан саҕалаатыбыт. Россия норуоттар иккардыларынааҕы быыстапка форумҥа 15 миллион киһи сырытта. 15 миллион миллион ыалдьытынан Ялтаттан сылдьар Наталья Корнеева буолла. Үбүлүөйдээх ыалдьыкка Хотугу Осетияҕа Аланияҕа дьиэ кэргэнинэн сынньана барарыгар сертификат туттардылар. Сантахха быйыл тустаах республика төрүттэммитэ 100 сыла, Осетия Россияҕа киирбитэ 205 сыла, итиэннэ Владикавказ куорат төрүттэммитэ 204 сылын туолар. Россия норуоттар иккардыларынааҕы быыстапка дойду тэбэр сүрэҕэр ВДНХ-ҕа ааспыт сыл сэтинньи ыйыгар арыллыбыта. Манна дойду 89 региона бэйэлэрин экспозицияларын бэлэмнээн туруорбуттара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Дьэ бу курдук биһиги республикабыт сүрүн сонуннарын сахалыы сайаҕас тылынан истэн аастыбыт. Көтүппүт буоллаххытына Аяк сүрбөттү.ру итиннэ телеграм-ханаалга киирэн сиһилии көрөөрүн, истээрин. Онтон дьэ быйыл буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар республикатааҕы тимир уустарын күрэҕин саха тимириттэн оҥоһук оҥорууга күрэх буолаары турар. Дьэ бу улахан түһүлгэҕэ республикабыт араас муннуктарыттан норуот маастардара кэлэннэр кыттыахтара. Бу тула биһиги бу кэпсэтэбит. Биһиэхэ Айгын Уус норуот маастара, Саха Республикатын тимир уустарын түмсүүтүн толорооччу дириэктэрэ Александр Терентьев ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана Александр. Дьэ, күүтүүлээх, кэтэһиилээх тэрээһиммит буолара чугаһаатар чугаһаан иһэр Аммаҕа бэрт сотору кэминэн оттон сахабыт дьоно бары даҕаны талаһаллара буолуо. Онтон кыратык историяттан хаҕалыахха мин билэрбинэн бу тимир уустарын түһүлгэтэ хас олоҥхо ыһыаҕын аайы суох этэ. 2016 сыллаахтан киирбитэ дии. 2016 сыллаахтан бастакытын хайаабыт түмсүү быһыытынан киирбиппит. Онон онно Александр Николаевич Жирков дьаһалынан киирбиппит. Онтон дьэ инники сыллары ахтан санаан ааһыахха. Аан бастаан хайдах саҕаламмытай уонна хайдах бу күрэх хайдах ааһар этэй? Онтон күрэх ити туох булааччылар дии Уус Экспо диэн этэ эрдэ онто кэнники Дархан Уус диэн буолбута ити күрэх Өссө быыстапка им булааччы дии? Ол быыстапка. Ол ол чэрчитинэн били хайаабыппыт быһах күрэхтэрэ буолалар табылаайы. Ону ыһыахтарга киллэриэхэйин диэммит туруорсан. Онтон сыыйа ол Батыйа киирэн иһин. Бастакытын ол Батыйа киирбитэ Олоҥхо ыһыаҕар. Онон Батыйабыт онтон хайаан барбыта. Олоҥхо ыһыаҕа баара-суоҕа икки иһэлбитэ үс күн ыытыллар. Дьэ, дьэ бу аҕыйах кэм иһигэр уустар хайдах маннык курдук үчүгэй оҥоһуктарын оҥорон таһааралларый? Түүнү күнү быһа үлэлииллэр буоллаҕа. Онно миэсэтигэр оҥоһуубут диэн хомус баар. Онно быйыл буоллаҕына боккуоп оҥоруохтаахтар. Болгуо тимиртэн миэсэтигэр. Онон ити эмиэ арый туох оҕус, ураты оҕус. Хаһан да буолбатаҕа оннук. Онон ити туохпут былаана өссө кыптый бар. Ол кыптый былаана былыр ити кулун атах култууратыттан көстүбүт сырдык диэн сиртэн булуллубут кыптый бар. 12 сүйэтээҕи кыптый. Ол быйыл туга Былырыын туга тахсан турар экспертнэй заключениета 12 сүүйэ диэн. Онон 12 сүүйэттэн биһи кыптыйдаах норуот эбиппит диэн бэйэбитин киэн тутта кэпсиэхпитин сөп. Онтон бу маастардар бэйэлэрин оҥоһуктарын илдьэ кэлэллэрэ көҥүллэнэр дуо? Илдьэ кэлэллэр көҥүллэнэр аһа. Быһахтарын, батыйаларын эрдэ оҥорон кэлэллэр. Ити онно уостуган баар, уонна иҥэһэ баар өссө. Онтон ити түһүлгэҕэ мустубут дьон-сэргэ оҥоһуктары тута ити миэстэтигэр күрэх бириэмэтигэр атыылаһыахтарын, көрүөхтэрин сөп буолуо дии? Сөп буолуо. Ким төһө кыахтааҕынан төһө төһөнү оҥорон аҕалбытынан аҕалан атылыахтарын сөп уустар. Аны хааччах суох. Дьэ, итиэннэ бу эн түмсүү халайааччыта буолаҕын, директор буолаҕын. Бу түмсүүҥ туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Ата түмсүүбүт 16 сылтан үлэлиир. Ити 16 сылга тэриллибиппит. Мандарус түмпүтэ барыбытын. Онон үрдээҕин киэн туттабыт. Оннуттан бу эппиэтинэстээх үлэҕэ үбү биһилаах киирбитим. Онтон ити күүскэ докумуоннааһын үлэтигэр күүскэ үлэлии сылдьабын. Ол курдук ити саха быһаҕын географическай указаниетын ыллыбыт, хомус указаниетын ыллыбыт. Онно ити күүстээх үлэ барда, сделание Якутии үрдээн көмөлөстө иннэ. Онон урбаан министиэристибэтэ Тимур Юрьевич Ханды эмиэ үүрдэ-көттө. Хас киһи баарый күн бүгүн түмсүүгэ? Түмсүүбүтэ өттө сүүсчэкэ уус баар. Өссө үһүстүн тахха. Элбэх эбит дьэ. Уонна мин көрөрбүнэн холобура эдэр халайааччы халайааччыны көрөн олороммун эдэрдэр элбэхтэрэ буолуо дии саныыллар. Эдэрдэр элбэхтэр күрэхтэһиилэрбитэ даҕаны кыттааччылар үксэ эдэрдэр буолаллар. Онон хаастаах өттүлэрэ туораан били уһуйааччы өттүгэр билигин үлэлии дьаллар. Урут, урут кыттар устабыт. Эн бэйэн норуот маастара буолаҕын уонна бу хас даҕаны хайысхаҕа дьоҕурдааххын билэбит сөп. Маныаха бу үлэн туһунан сырдатыан да уонна атын ити норуот маастардарыттан, уустарыттан эн үлэн туох уратылааҕый? Атын улахан уратым суох. Бары уһанабыт курдук уһанабыт да буочардаах буолаам дии бэйэм туспа буочардаахпын. Булчуттар эйгэлэрэ үксүн биллэбин. Булчут быһаҕын сөбүлээн оҥоробун. Онон онон билээччилэр. Онтон уһуйааччыҥ ким этэй? Уһуйааччым онтон оскуолаҕа үөрэппит учууталым Иван Егорович Неустроев диэн баар этэ. Онно билигин Скрябин Алексей Петрович диэн эмиэ ити Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо этилэр. Алексей билигин да баар, үлэлии-хамсыы сылдьар. Кини хомуска норуот маастара, аан дойдуга биллэр уус буолар эми. Ото эн бэйэҥ күн бүгүн уһуйаҕын дуу? Үөрэтэ. Кэлэр көлүөнэни. Оттон үөрэнэн ааһаллар аһа. Үөрэнээччилэр кэлэн ааһаллар. Онон иһин бааллар. Кыһалаах уустар да бааллар. Үөрэппит уолаттарым. Онон эмиэ киэн туттабын уолаттарбынан. Тимир ууһа хайдах хаачыстыбалаах киһи буолуохтааҕый? Холобура, иһин биир бу айылҕаттан айдарыылаах дьоннор буолар. Тимир ууһа били холку оҕус туох оҕус буолан наада. Тулуурдаах. Киэҥ көҕүстээх диэбит курдук. Онон тулуна ыараханы тулуйар, ыарахан үлэни тулуйар киһи буолан наада. Тоҕо ити тимир ууһа үлэтэ сүрдээх ыарахан. Мээнэ киһи тулуйбат диэбит. Оттон бэйэҥ хаһааҥҥытан дьарыктанаҕыный? Мин 2 тыһыынча сылтан киирбитим, уһанан саҕалаабытым. Университекка үөрэнэ сылдьаммын, студенныы сылдьан саҕалаабытым. Ханнык тимиринэн уһанаҕыный? Атын дьэбинирбэт тимиртэн үлэлии Онно болгуо тимирбитинэн эмиэ үлэлиибит. Дьэ, эн бэйэҥ Аммабын диэтиҥ дии Сатаҕай. Амма Сатаҕай. Уонна олох дойдугар буолаары турар эбит, олоҥхо ыһыаҕа. Дьэ, биир дойдулаахтаргар, итиэннэ бу түмсүүҥ дьонугар эргэтигэр, Сахабыт сирин бука бары уустарыгар туох баҕаналаахыный бу кэлээри турар тэрээһиннэр? Оттон бары дьэ сүрдүк күүскэ үлэлээн туохтарыгар бары көрүҥнэргэ кыттар курдук бэлэмнэнэн кэлэллэрэ баҕарабын. Онтон Амма улууһун олохтоохторун ыалдьыт быһыытынан уонна ыалдьыттар эмиэ кэлэллэр, элбэх ыалдьыт кэлэрэ буолуо. Онон эмиэ кэлэн көхтөөхтүк кыттаан, көрөн-истэн ааһаргытыгар ыҥырабын. Александр баһастарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна то буолаары турар бу икки нэдиэлэни эрэ кыайбат бириэмэ хаалла олоҥхо ыһыаҕа буолара уонна бу тимир ууһун түһүлгэтэ бу күрэххит олус диэн үчүгэйдик таһаарыылаахтык ааһарыгар баҕара хаалабыт. Махтал, ыҥырыы иһин махтал. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа ыам ыйын 25 күнүгэр Россия спордун государственнай музейыгар спорт национальнай көрүҥнэригэр уонна Азия оҕолорун оонньууларыгар аналлаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин Физическэй культураҕа уонна спорка министиэристибэтин быыстапката үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Салгыы кэлэр материалга. Ыам ыйын бүтэһик күннэригэр Москваҕа Россия спорка государственнай музейыгар Саха сирин спордун национальнай көрүҥнэрин уонна Азия оҕолорун ахсыс спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэнии көрдөрүүгэ туруорулуннулар. Саха төрүт оонньууларыгар хабылыкка, хаамыскаҕа Модун спорт комплекс инструктора Надежда Белолюбская тутум эргииргэ уонна мас тардыһыытыгар буолуталаабыт маастар-кылаастары спорт маастардара Егор Терентьев, Егор Дегтярев, Евгений Пеконин көрдөрдүлэр. Россия спорка министиэристибэтин өйөөһүнүнэн тэриллибит быыстапка суолтата улахан, баай ис хоһоонноох экспозициялар спорт көрүҥнэрин хайысхаларынан хас да хаалаларга туруорулланнар болҕомтону ыллылар. Дойду салайааччылара, норуот депутаттара, тэрийээччилэр быыстапканы биһирииллэрин, спорт национальнай көрүҥнэрэ ытыктаныахтаахтарын туһунан эттилэр. Национальные виды спорта показывают, как живут, как жили наши народы Севера, историю наших предков. Министр спорта Михаил Владимирович тоже озвучил, что национальным видам спорта будет уделяться особое внимание. Поэтому, уважаемые коллеги, друзья, есть над чем работать. У нас были коллеги из Санкт-Петербургского этнографического музея. Им идея очень понравилась. Они сейчас делают свои спортивные выставки, и они сказали, что готовы с нами обсуждать создание, вот, чтобы когда экспозиция закончится в Москве, чтобы мы такую экспозицию воссоздали в Петербурге. Норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньууларын ыытыллыылара үтүө үгэс быһыытынан салҕаналларын оонньуулары төрүттээн тэрийбит Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев киллэрбит кылаата сүҥкэнэ бэлиэтэннэ. Биһиги дойдубут киин куоратын Москва олохтоохторун оҕолоро сыл аҥар устата кэлэннэр Саха сиригэр маннык улахан тэрээһин буоларын көрүөхтэрэ. Бу тэрээһин дойдубут сайдарыгар, норуоттар иккардылары доҕордоһуу күүһүрэригэр сүрүн суолталааҕын, кылааттааҕын билити көрүөхтэрэ диэн саныыбын. Онон республикабыт бастакы президенэ, кини хамаандата, норуот бу өйөөн күн бүгүнүгэр дылы илдьэ сылдьар оонньуулара, Азия оонньуулара манна кэлэн турбута дигинэ табыгастаах уонна ити оруннаах. Онон кэлбит ыалдьыттар манна биһиги республикабыт бэйэтэ эмиэ оҕо спорда сайдыытыгар оҕо доруобуйата чэгиэн буоларыгар норуот бэйэтэ инники сайдыытыгар эмиэ улахан кыах биэрэрин манна эмиэ көрөн ааһыахтара. Аһыллыыта буолла уонна директор этте бу проект даже биһи Минспорт России проект буолуо уонна бу эһиэнин эһиил Санкт-Петербурга туруоруохпут диye. Дөссө киэнник көрөммүт аан дойду кытта таххар гына үлэлиэхпитин наада. Билигин Россия устун барыахпыт бу выставканы, онтон сыҥкы дойдуга барыахпыт, онтон ити министр этте, бу Дети Азия кытта дойдуларга ол аата биһи Азия дойдуларыгар түссе барыахпыт диэн. Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министрэ Леонид Спиридонов быыстапка туруоруллуутун өйөөбүт Россия спорка министерствотыгар спорт государственнай музейыгар махталын биллэрдэ. Инникитин быыстапкаҕа өссө киэҥ хардыылары оҥорорго кыахтары үөскэтилиннилэр, Россия спорка министерствотын кытта ыкса үлэлээһин күүһүрүөҕэ. Биирдэлээхпитигэр Баһылай Посельскайга махтанабыт. Өссө бу курдук сонуннары эйигиттэн саҥа күн биэритигэр күүтэбит. Онтон Сунтаар политехническай лицейин үөрэнээччилэрэ бары өттүгэр илиилэригэр дьоҕурдаах үөрэнээччилэр буолаллар. Манна ол туһугар сатабыл диэн олус үчүгэй үөрэхтээһин кыһата баар. Онно туойунан, маһынан, тимиринэн, туоһунан, кылынан, тааһынан кытары уһаналлар эбит. Аха, ол оҕолортон икки ыччат маһынан олус үчүгэй оҥоһук оҥорбутун бу чааска көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн мин аатым Васильева Айсена, лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин бүгүн маннык декоративнай подставка оҥорон көрдөрүөм. Аан бастаан 8 сантиметр отметкалаан баран маннык квадрат оҥоробун. Билигин бу бэлэтээппитин эрбиинэн оҥоробут. киэргэлэрбитин подставкаҕа сыһыарабыт. Бу үөт маһынан маннык кэрэни оҥордубут, онно баран шлифовкалаан кэллим. Бу маннык кэрэнэй чэй подставката или истиэнэ киэргэлэ гыныахха сөп. Болҕомтоҕо тиһин махтал, көрсүөххэ дылы. Мин Петров Илхан диэммин, Сунтаардаах политехническэй лицей онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин маһынан уһанарбын сөбүлүүбүн. Бу Победа диэн Кыайыы 75 сылыгар оҥоһуллубута. Выставкаҕа оҥорбутум. Бу выставкаҕа оҥоһуллубут оҥоһук хаста даҕаны выставкаҕа кыттан мэсилэспитэ эҥин. Бу корзина, подсвечник, туохха World Skills диэн күрэххэ оҥоһуллубуттара. Манна сылын аайы буолааччы. Улуусунай бастаантан онтон республика буолааччы. Бу Туох эмиэ илиинэн быһан оҥорбутум. Выставкаҕа эмиэ бу эмиэ оҥоһуктары киэргэл диэбит курдук эмиэ выставкаҕа оҥорбутум. Маны фанеранан быһан баран акриловай красканан краскалаабытым. Бу хахалыы вечный календарь, хахалыы оҕус. Маны индивидуальный проект оҥоро сылдьабын. Билигин мин эһиэхэ маннык оҥоһуу оҥорон көрдөрүөм. Билигин бу маннык үрүҥ эһэн оҥоруохпут. Бастаан А4-га уруһуйдаан баран кырыйбытым, онтон билигин туохха бу фанераҕа түһэрэн баран ручной лобзинан быһыахпыт. Билигин мантыкпытын илии лобзигынан быһабыт. Билигин быспыт үрүҥ эһэбитин кыратык шкуркалыы түһүөхпүт. Билигин үрүҥ эһэбитин мариканан Марилкабыт курда билигин атахтарын, харахтарын, айаҕын уруһуйдаан бараммын выжиганиенан хайан биэриэм. Дьэ бу кылгас бириэмэ иһигэр маннык үчүгэй эһэни оҥорон таһаардыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри. Сунтаар оҕолоро дьэ кырдьык илиилэригэр сүрдээх, дьоҕурдаах эбиттэр. Бу маны көрө олорон киһи хайдах эрэ кинилэри үтүктүөн баҕарда уонна туох эмит материал баара буоллар диэн ис сүрэхтэн баҕарда. Өрүү да маннык атын дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буола сырыттыннар, дьоһун дьон буола улааттыннар диэн биһиги алгыспытын уонна баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон дьэ бу күннэргэ итии да итии дии. Оннук ээ. Уонна этэллэринэн куйаас, кураан сайын буолуо дииллэр дии. Ол да буоллар да сайыммыт кэлбитин наһаа үчүгэй дии. Үчүгэй аһа. Ол гынан баран мин олох кыра ахсааннаах дьон истэригэр киирэбин быһалаах, кыһыны таптыыр дьоҥҥо. Бile хаартысканы, араас биидьийэлэри, клиптэри көрө-көрөҕүн да? Аха, бile Өҥүрүк куйааска иппитиигэ массыынаҕа айаннаан иһэн кыратык бile кыһын устубут биидьиктэрбин, арааһына ити устуулары көрдөхпүнэ кыратык сүрүүкүүр курдукпунэ. Онон бу түгэҥҥэ кыратык эмиэ сүрүүкээн ылыха диэн этиилээхпин. Сандал саас күрэҕэ буолан ааспыта биһиэхэ олонно үһүс миэстэҕэ тахсыбыт Хаар диэн тымныы кыһыммытын санатар Дьокуускай куораттааҕы Ромашка оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрин клибин бу түгэҥҥэ көрүөххэ. Халантан харбыт, харыктан түһэр, харананы сырдатар, хатана түһэр сиргэ. Кыстан харбын маҥхайа, кылбачыйан ыраһы, үллүктэннэ харыма, үтүкэнэ мин дойдум. Тугун берди кэрэтэ, тула түмэргичи, түспүт хары бүрүйэн, тулалыйда тутайда. Тугун берди кэрэтэ, тула түмэргичи, түспүт хары бүрүйэн, тулалыйда тутайда. Тугун берди кэрэтэ, тула түмэргичи, түспүт хары бүрүйэн, тулалыйда тутайда. Тооку, бастакы оҕо ханаала. Сахалыы тылбаастаммыт Арассыыйа биллэр ойуулуктара. Үөрэтэр сырдатар биэриилэр, сахалыы элбэх сиэрийэлээх ойуулуктар. 24 чаас устата. Эһигини кытта Тооку оҕо ханаала. Орто дойду сибэккилэрэ, сир симэхтэрэ биһиги эрэллэрбит, инникибит, кырачаан кэнчээри ыччаттарбыт бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан саҥара улааталларын туһугар Тооку оҕо ханаалын күннэтэ төрөппүттэр оҕолоргутугар холбоон көрдөрүн диэммит сүбэлиибит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Кэрэн кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлэллээх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ көрөйдө, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Онтон бу чааска биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куораппытыгар Сарсыарда 8 час буолла. Дьэ, бэс ыйын сэттис күнэ, чөл күн, бээтинсэ күн. Өрөбүллэрбит чугаһаатылар, тулуйан тэһиэн үлэлиэххэ бүгүн уонна кырдьык үөрүү-көтүү аргыстаах сырыттахха тулабытыгар мичээрбитин бэлэхтээтэхпитинэ хайаан даҕаны олохпут тулалыыр эйгэбит биһиэхэ үчүгэй өҥнөрүнэн тулабытын сырдатыаҕа. Онон кытаатаммыт үчүгэй эрэ саныахха, куһаҕан санааттан киэр барыахха уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибититтэн эһиги элбэх туһалааҕы көрүөххүтүн сөп. Ол курдук бу чааска биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов Кэбээйи улууһуттан холбонууга Табыс бэстибээлтэн Ол курдук бу Табыс бэстибээлигэр биһиги биир идэлээхтэрбит тиийэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон бу бэҕэһээҥҥиттэн саҕаламмыта дии бу ыччат бэстибээлэ. Онтон үтүө үгэһи тарҕатар уонна бу ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга сирдиир уонна онно ыҥырар сыаллаах ыытыллар Табыс ыччат бэстибээлэ бу күннэргэ буола тураллар. Онтон биһиги бүгүн сарсыарда ол онтон быһа холбонуну Дьулус Ивановтуун кэпсэтиини ыытыахпыт. Итиэннэ айар кинигэ кыһатыттан бэрт үчүгэй сонуннаах кэлиэхтэрэ уонна түмүктүүр түһүмэххэ биһиги Алыптаах хомус дорҕооно диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Маныаха дьэ бу хомус түмэлэ Туймаада ыһыаҕар итиэннэ бу буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар күрэхтэри ыытар эбит. Ол туһунан кэлэн сиһилии сэһэргиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолан саҥа күн биэрититтэн элбэҕи үгүһү билиэххит. Дьэ бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ, күнүһүн 23 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 15, күнүһүн 26, соҕуруу улуустарга 13, 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16, 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, 23, арҕаа улуустарга 13, 22, Халымандиир улуустарыгар 20, 26, Дьааҥыга 22, 28, хотугулуу-арҕаа улуустарга 12, 14 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 17-19 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Обаровская үлэлиибин. 2025 сылтан дойду оскуолаларыгар биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэн иннинэ оҕолору бэрэбиэркэлиир тэрээһиҥҥэ төрөппүттэр кыттыахтара. Бу туһунан үөрэх эйгэтин кэтиир федеральнай сулууспа салайааччыта Анзор Музаев иһитиннэрдэ. Кини тэринэн үөрэнээччи судаарыстыбаннай экзамены туттарарыгар оҕоттон кырата суох долгуйар киһиннэн төрөппүт буолар. Онон эһиилгэттэн экзамен буолар пуунугар төрөппүт кэмитиэтин бэрэстэбиитэллэрэ үлэлэһиэхтэрэ. Бырабыылыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Табаҕа бөһүөлэгэр төгүрүк сыл үлэлиир Хотугу сулус оҕо сынньалаҥын киинин тутуу хаамыытын билистэ. Билиҥҥи туругунан кииҥҥэ аҕыс корпус итиэннэ улахан котельнай турбут, санаттахха тустаах киин тутуута 2020 сылтан саҕаламмыта итиэннэ бу сыл бүтүүтэ түмүктэниэҕэ. Комплекснай эбийиэк 12 тыһыынча квадратнай миэтэрэттэн тахса иэннээх, манна барыта 305 оҕо сынньанар кыахтаах. Объекка былааннаммыт үлэһиттэр суохтар диэн буолла. Онуттан подрядная организация дьонун элбэтиэх диэн былаандарын кэпсээтэ. Оннуттан боппуруостарбыт былаана бу проекпыт былаана корректировкатыгар үлэ барыан наада диэн бэлиэтэннэ. Онуттан ити служба госзаказчика проектная организацияны кытта тэҥҥэ үллэһэннэр экспертизаны түргэнник аһардар гына сорудахтар бэрилиннэр. Тус сыллаах үрдүк үөрэххэ ылыы бэрээдэгэ уларыйда. Ол курдук бастаан тэрилтэлэр «Работа в России» сигэҕэ ханнык үлэҕэ идэлээх үлэһит ирдэнэрин бэлиэтииллэр. Итиэннэ иһитиннэриини угаллар. Ону көрөн абитуриент үөрэтэр условияны билсэр элбэхтэн талар уонна тус сыаллаах үөрэххэ сайабылыанньатын суруйар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка бэс ыйын хүрбэ күнүттэн докумуоннары тутуохтара, тус сыаллаах үөрэххэ 700 миэстэ бюджеттан тыырыллыбыт. Госуслуганы эмиэ уопсайынан көрөр оҕо сөп. Онно буолла холобура үөрэх кыһатын талар, онно буоллаҕына испииһэк курдук тахан кэлиэҕэ целевой квота диэни таллаҕына, ону буоллаҕына кини талан көрөн бэйэтэ ол тэрилтэни кытта сибээстэһиэхтээх. Аха, уонна дьэ ол договор түһэрсэллэр абитуриент, бу үлэ биэрээччи заказчик уонна университет. Чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын спортсмена Айаал Сивцев Екатеринбург куоракка буолбут паралимпийскай чэпчэки атлетика чемпионнарын кубогар икки кыһыл көмүс медали ситистэ. Кини үҥүүнү быраҕыы уонна ядроны анньыы көрүҥэр бастыҥ көрдөрүүлээх буолла. Маны тэҥэ Петр Давыдов иитиллээччитэ абсолютнай категорияҕа ядроны анньыыга иккис миэстэни ылла. Сантаха чемпионнар кубоктара Парижка буолар паралимпийскай оонньууларга сүүмэрдиир турнир буолар. Россия сүүмэрдэммит хамаандата Чебоксарга ыытыллар дойду чемпионатын кэннэ биллиэҕэ. Чэпчэки атлетикаҕа Паралимпиадаҕа барыта Тёрдан квота көрүллүбүтэ. Буолаары турар Азия оҕолорун оонньууларыгар Өлүөхүмэттэн Дьокуускайга волонтердар маҥнайгы састааптара кэллэ. Кинилэр культурнай программа, спортсменнары арыаллааһын, пресс-киин уонна да атын блоктарга үлэлиэхтэрэ. Улуустан иккис састаап бэс ыйын 17 күнүгэр кэлиэҕэ, санаттахха волонтердар барыта 13 хайысханан үлэлиэхтэрэ. Россия уонна тас дойдулар хамаандаларыгар саамай сүрүн көмөлөһөөччүлэр тэрээһиннэргэ батыһыннаран илдьэн-аҕалан биэриэхтэрэ итиэннэ интэриэһиргиир информацияларынан толору хааччыйыахтара. Волонтердар үлэлэрэ оонньууларга олус эппиэтинэстээх уонна суолталаах буолар. Бэс ыйын алтыс күнүгэр Уус Алдан улууһун Тойон Мүрү туонатыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар уотун Бороҕоҥҥо көрүстүлэр. Оонньуу уотун Лөгөй Тойон болуоссатыттан дьон-сэргэ үөрүүтүн ортотунан киин улуусаннан Майаҕатта Бэрт Хараатынан стадиоҥҥа улуус чулуу спортсменнара киллэрдилэр. Үөрүүлээх тэрээһин Россия үтүөлээх кэнчээри ансаамбыла Азия оҕолоро өрөгөйүн ырыатын толорууларынан саҕаланна. Уус Алдантан оонньууга, боксаҕа, чэпчэки атлетикаҕа, тэквондоҕа уонна греко-римский тустууга алта оҕо кыттыаҕа. Бүгүн биһиэхэ Уус Алданнарга бырааһынньык. Онон бу күрэхтэһиигэ биһиги аҕыс алта оҕобут кыттар. Алта оҕобутугар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна оттон биһи Уус Алдан улууһа спорка инники көҥҥө сылдьар. Бу эстафета огня диэҥҥэ сүүрдүм. Дети Азия арыллыытыгар наһаа махтанабын сүүрбүппэр. Аха, Дети Азияга кыттыахтаахпын сүүрүүнэн. Ахсыс Азия оонньууларыгар кыттааччыларга күүстээх ситиһиилэри баҕарабын. Ким, ким күүстээх ол кыайдын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит кэтэһиилээх, күүтүүлээх самаан сайыммытыгар үктэннибит, чээлэй күөх тулабытыгар олус диэн чаҕылхай сып-сырдык күннээх күннэр үүннүлэр. Онтон дьэ биһиги ыһыахтарбыт бэл диэтэр саҕалан эрэллэр республикабыт араас муннуктарынан бу күн хассын субуотаттан саҕалаан ыытыллаары тураллар. Холобура бу Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа буоллун ыһыахтар саҕаланан эрэллэр. Онтон Олоҥхо ыһыаҕа күндү көрөөччүлэрбит буолара икки нэдиэлэни кыайбат эрэ бириэмэ хаалла. Маныаха онно бэлэмнэнии үлэ биир түһүмэҕинэн мас уустарын күрэҕэ буолар эбит. Онно республика араас улуустарыттан ааттаах-суоллаах маастардар олоҥхо тиэмэтигэр мастан оҥоһуктарын чочуйаллар. Онон дьэ бу бэлэмнэнии үлэ бара турарын биһиги хаартыскаҕа көрөбүт. Манна эппиппит курдук бу олоҥхо ыһыаҕар мас уустарын эрэ күрэҕэ буолбакка биһиги бастакы чааспытыгар тимир уустарын түһүлгэтэ буоларын эмиэ билбиппит. Онтон бу түһүлгэҕэ күндү көрөөччүлэрбит мас уустара мустуохтара. Уопсайынан биһиги Сахабыт сирэ илиилэригэр дьоҕурдаах, дьонунан сүрдээх баай, бу тимир уустара даҕаны буоллун, мас уустара даҕаны буоллун, наһаа үчүгэй оҥоһуктары оҥорон барыбыт даҕаны харахпытын сымнаталлар уонна өссө биир маннык биир туспа хайысханан иис буолар дии. Саха иистэнньэҥнэрэ эппиккэ диэри олох тарбахха баттаналлар. Дьэ маннык курдук үчүгэй таҥастары тигэн таһаараллар. Олус диэн бары даҕаны кэрэхсиир буолуохтаахпыт. Ол туһунан бу кэлэр сонуну ааҕыахпын баҕарабын. Кэрэ умсулҕаныгар куустарбыт Хамаҕатта иистэнньэҥнэрэ кэрэхсэннилэр. Ядрихинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтэ тэриллибитэ уон сылын чэрчитинэн Эҥсиэли хочотун ураты талааннаах уустара диэн улуустааҕы быыстапка күрэх буолан ааста. Манна улуус нэһилиэктэриттэн тарбахтарыгар талааннаах, дьоҕурдаах, уус дьахталлар биирдиилээн түмсүүнэн кэлэн күрэхтэспиттэр. Күрэх түмүгүнэн Хамаҕатта нэһилиэгиттэн кэрэ умсулҕана сахалыы ииһинэн дьарыктанар түмсүү бастыҥ салайааччы уонна маҥнайгы үрдэл добун суруктарынан сыаналаах бирииһинэн наҕараадаланнылар диэн Эҥсиэли хаһыат суруйар. Онтон дьэ быйыл халаан уута бука барыбытыгар бу республика дьонугар-сэргэтигэр олус уустук тургутууну биллэрдэ. Маныаха бу Нам улууһугар халаан уутугар сүөһүлэргэ былдьаммыт Нам улууһугар 15 кэтэх уонна биир бааһынай хаһаайыстыбаҕа Кэбээйи улууһуттан амарах, амарах санаалаах Левиннар дьиэ кэргэн ньирэйдэри тиксэрбиттэр. Аксинья Левина баһылыктаах бу Ворошилов бааһынай хаһаайыстыба 30 төбө уонна кини уола Андрей Левин хаһаайыстыбата эмиэ 30 симментал уонна кыһыл истиэп боруода ньирэйдэри бэйэлэрин транспордарынан тиэйэн миэстэтигэр аҕалан кыһалҕалаахтар санааларын көтөхтүлэр. Кыра уол Егор Левин сылгы иитиитинэн дьарыктанар эбит. Онно, онно биир бу идэлээхтэрин кыһалҕаларын өйөөн, өйдөөн, күһүн өссө икки убаһаны көмө быһыытынан биэрэрин эттэ. Онтон дьэ кырдьык даҕаны үтүө санааҥ, көтөр кынатыҥ, бука бары бэйэ-бэйэбитигэр бу курдук үтүө сыһыаммытын бэлэхтии сылдьыаххайыҥ, оччоҕуна онтукайын бэйэҕэр хас да, хас да төгүл эргиллэн кэлэр. Оннук, маннык уустук түгэҥҥэ хайаан даҕаны бары түмсүүлээх буоларбыт наһаа суолталаах. Дьэ, Саха сиригэр ойуур баһаардарын умуллараары уонна бохсоору сөмөлүөтүнэн ардаҕы түһэрэн эрэллэр. Бу күннээҕи туругунан барыта үс зондировщик сөмөлүөт үлэлии сылдьар. Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн Полярные авиалинии авиахампаанньа Аан 26 атмосфера салгын аала Мииринэйгэ, Ленскэйгэ, Сунтаарга, Ньурбаҕа уонна Өлүөхүмэҕэ үлэлээбит. Росгидромет Як-Стюардон сөмөлүөтэ Амманан, Мэхаҥалаһынан, Хаҥалаһынан, Алданынан уонна Томпоннон сылдьыбыт. Кэккэ улуустарга ардах түһэрэ күүһүрбүт. Ардаҕы түһэрэ сөмөлүөт дьуоттаах үрүҥ көмүһүнэн Перо Бутуруона диэнинэн ытар, суруйалларынан экологияҕа туох да буортута, куттала суох диэн этэллэр. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, сотору кэминэн эмиэ студиябытыгар төннүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин быһа эпиргэ көрө, сэргии олороҕут санатабыт биһиги WhatsApp нүөмэрбитин быһа эпиргэ үлэлии турабыт 8914 279 22 612 бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олороорун. Онтон биһиги саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан халлаан туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт уонна билиҥҥи үйэҕэ биһиги дьолбутугар Тарас Лукич Тарасов тускул баар уонна хас чөл күн аайы бэйэтин бу инники көрүүлэрин тиэрдэр уонна уочараттаах таһаарыытын бу түгэҥҥэ эмиэ билиһиннэрбитин көҥүллээҥ болҕойуохха тускул билгэтэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтүлэр. Бастан туран айыһыт ийэ хотун сылынан уонна үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Бары айыылар баһылыктара үрүҥ айыы тойон ыйа. Кини бары айыылар баһылыктара аан дойдуну бүтүннүүтүн айбыт сүдү, саамай күүстээх айыы буолар. Алгыһы, уруйу айхалы кытта аргыстаһа сылдьар буолан, кини кыаҕа-күүһэ муҥура суох улахан. Бэс ыйыгар туох барыта сириэдийэр ситэр, кэҕэлэр муҥутаан этэн чоргуһаллар, тиичаахтар ырыалара аҕыраабат, Күөллэргэ балыктар күннээн ыыллар, ый саҕаланыытыгар саха ыаллара сайылыкка тахсаллар, титииктэр тиэргэннэригэр түптэ буруота унаарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр, ынахтар маҥыраһаллар, атыыр оҕус айаатыыр, ньиирэйдэр мэҥирэһэллэр, ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Ыам ыйын 22 күнүттэн биир ый устата самаан сайыҥҥа үктэннибит. Билигин бэс ыйын аҕыс күнүттэн бэс ыйын 13 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус лаас буолар, күнүһүн 25-20 градус лаас буолар, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8, күнүһүн 16, 17 градус сылаас буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа уонна өрөбүлгэ ардахтаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-15 градус сылаас буолар, Күнүһүн 28-24 градуска тиийэ сылыйар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-9-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-22 градус буолар. Уонна киин улуустарга оптуорунньук сэрэдэ күн ардахтаах буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 13-14 градус сылаас буолар, күнүһүн 28-27 градус сылаас буолар, муҥутаан туран сылыйар. Уонна сэрэйэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12 градус сылаас буолар, күнүһүн 22, 26 градус сылаас буолар уонна өрөбүл уонна сэрэдэ күн быстах ардахтаах. Аны соҕурулуу улуустарга Аны соҕурулуу арҕаа улуустарга. Соҕурулуу арҕаа улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 80 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-24 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 13 градус сылаас буолар, күнүһүн 21-25 градус сылаас буолар. Дьэ уонна соҕурууҥҥу арҕаа улуустарга оптуорунньук уонна сэрэдэ күн үчүгэй ардах түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ билигин түүҥҥү өттүгэр эмиэ сөрүүн соҕус. Ол курдук бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-18 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 17-18 градус сылаас буолар. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ Өймөкөөҥҥө субуота уонна өрөбүл күн ардахтаах буолар, атын күннэргэ бэнидиэнньиккэ уонна сэрэдэҕэ быстах ардахтаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14 градус сылаас буолар, Күнүһүн 23-22 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус сылаас буолар. Күнүһүн 24-17 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах буолуоҕа. Дьэ аны Халыман Дигириҥэр улуустарга. Халыман Дигириҥэр улуустарга манна субуоталыга түүҥҥү өттүгэр 8-4 градус сылаас буолар. Күнүһүн 16-17 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-11, күнүһүн 22, 20 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу кэлэр нэдиэлэ бэнидиэнньиккэ, вторникка, сэрэдэҕэ барыта тоҕо эрэ 0 градус көрдөрөр. Онтон сэрдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 4-6 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Яны күммүтүгэр эстиилэр хайдах ыттар эбитий? Ол курдук 5 ыйын 8 күнүттэн 13 күннэригэр дылы бу субуота күн түөрт бааллаах эстии буолар дьааты куһаҕан диэн буолар, улахан эстии. Уонна понедельник күн түөрт бааллаах, онто атын күннэргэ 2 бааллаах эстиилэр уат улахана уохтар. Онон дьэ понедельник уонна бу субуота күн сэрэниэххэ наада. Уонна айанныы сылдьар суоппардарга олус сэрэхтээх буолар. Онтон атыттар барыта бу онтон атын күннэр барыта үчүгэй күннэр. Онон барарга-кэлэргэ, сылдьарга саамай табыгастаах күннэр үүнэллэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, сайдам санаалаах сахам дьоно, Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу чааска Сунтаар оҕолорун дьоҕурдарын туһунан көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн мин аатым Васильева Айсена, лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин бүгүн маннык декоративнай подставка оҥорон көрдөрүөм. Аммастан сантиметр отметкалаан баран маннык квадрат оҥоробун. Билигин бу бэлэтээппитин эрбиинэ быһабыт. Билигин циркулярканан бу мастарынан маннык курдук оҥорон таһаарабыт. Билигин бу киэргэлэрбитин подставкаҕа сыһыарабыт. Бу эт маһынан маннык кэрэни оҥордум, онно баран шлифовкалаан кэллим. Бу маннык кэрэнэй чэй подставката или истиэнэ киэргэлэ кыныахха сөп. Болҕомтоҕо тиһин махтал, көрсүөххэ дылы. Мин Петров Илхан диэммин, Сунтаардаах политехническэй лицей онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин маһынан уһанарбын сөбүлүүбүн. Бу Победа диэн Кыайыы 75 сылыгар оҥоһуллубута. Выставкаҕа оҥорбутум. Бу выставкаҕа оҥоһуллубут оҥоһук хаста даҕаны выставкаҕа кыттан мэсилэспитэ эҥин. Бу корзина, подсвечник, туохха World Skills диэн күрэххэ оҥоһуллубуттара. Манна сылын аайы буолааччы. Улуустан бастаантан онтон республика буолааччы. Бу туох эмиэ илиинэн быһан оҥорбутум. Выставкаҕа эмиэ бу эмиэ оҥоһуктары киэргэл диэби курдук эмиэ выставкаҕа оҥорбутум. Маны фанеранан быһан баран акриловай красканан краскалаабытым. Бу хахалыы вечный календарь, хахалыы оҕус. Маны индивидуальный проект оҥоро сылдьабын. Билигин мин эһиэхэ маннык оҥоһуу оҥорон көрдөрүөм. Билигин бу маннык үрүҥ эһэн оҥоруохпут. Бастаан А4-га уруһуйдаан баран кырыйбытым, онтон билигин туохха бу фанераҕа түһэрэн баран ручной лобзинан быһыахпыт. Билигин мантыкпытын илии лобзигынан быһабыт. Билигин быспыт үрүҥ эһэбитин кыратык шкургалыы түһүөхпүт. Фигуркабыт курда билигин атахтарын, харахтарын, айаҕын игин уруһуйдаан бараммын выжиганиенан хайан биэриэм. Дьэ бу кылгас бириэмэ иһигэр маннык үчүгэй эһэни оҥорон таһаардыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Баровская үлэлиибин. Ньурба улууһун Бүлүү Марха өрүстэригэр сырыы саҕаланна. Быйылгы уу суолунан Ньурба улууһун бүтүннүү хааччыйар биоһон тонна чох Сангартан кэллэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаатыгар кыстыкка туһанар чохторун тиксэрдилэр. Улуус киинигэр Бүлүү өрүс кытылыгар уопсайа 2,5 тонна чоҕу биэрэккэ тиэйдилэр. Чоҕу уу аалларыттан кытылга таһыыга икки кран Ньурбатааҕы коммунальнай хаһаайыстыба бульдозердара, погрузчиктар, самосваллыыр улахан уйуктаах техникэлэр уонна бэдэрээттээх тэрилтэлэр массыыналара түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Сыл аайы буоларын курдук лорпа перевозканан дьарыктанар. Биһиэхэ плавкран, кини плавкраннара икки точканан пока үлэлии тураллар. Билигин оттон баржа элбээтэҕинэ үс точка буолуоҕа. Ону таһынан оттон Малкай кустатыгар 2500 тонна тахыахтаах. Бу бүтэрин диэки ото көрөн уу Мархаҕа бэйэтигэр уу таһыма хаһан түһэрин таххарын көрөн олороннор таһаарыахтара. Манна Ньурбаҕа 4 500 тонна үһү кэлиэхтээх. Республикаҕа олохтоох бэйэни салайыныы уорганнара үс нэһилиэнньэлээх пуун сөтүөлүүр сирин бигэргэттилэр. Ол курдук Дьокуускай куоракка, Бүлүү улууһун Бүлүү куоратыгар уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр. Быйыл сайын сөтүөлүүр сирдэри ууттан уонна кумахтан ылыллыбыт анаалыс түмүгэр олоҕуран санитарнай-эпидемиологическай түмүк биллибитин кэннэ ааһары былаанныыллар. Республикатааҕы Роспотребнадзор салалтата санитарнай-гигиеническэй кэтээн көрүүнү ыытар. Быйыл иккис категориялаах уу түөлбэлэриттэн 200 кэриҥэ уу боруобатын итиэннэ кумах уонна сир тюрдан боруобатын ылара былааннаналлар. Бэрдьигэстээххэ туойунан таһаарыылаахтык үлэлиир Күбэйэ студия төрүт дьарыгы сөргүтэр соруктаах киэҥ тэрээһини тэрийдэ. Үс күн устата Благовещенскай уонна Владивосток куораттартан идэтийбит маастардар кэлэн семинардары, маастар-кылаастары, быыстапканы тэрийдилэр. Керамика магистра Владивостокка туой киинин төрүттээччитэ Лена Васильева баай уопутунан олохтоох олохтоох услуобуйаҕа сөп түбэһэр ньыманнан туойу уматан көрдөрдө. Амур уобалаһын үрдүк таһымнаах маастара Сергей Клещев туой иһит оҥоруутун саҥа ньыматыгар үөрэтэн, маастар-кылааһыгар үгүс киһини түмтэ. Ол курдук биһиги бу төрүт дьарыкпытын өссө сайыннаран, өссө үөрэнэн, эбии үөрэнэн уонна араас күрэхтэргэ кыттан, ити грантовай күрэхтэргэ кыттан эмиэ бэйэбит ити оборудованиеларбытын саҥардынан, мебельбитин, игин тэринтэн үчүгэй туох буолуохпутун баҕарабыт бизнес-центр. Бу туризм биир улахан хайысхата бу сувенирнай продукцияны оҥорорго, уонна хатабыллаах буоларга, конкурентоспособный буоларгаттан үлэлэһэ хамсаһа сылдьабыт буоллаҕа дии. Киин куоракка дьиэ кэргэн, оҕо уһуйаана уонна оскуола хардарыта дьайсыытын ырытар үөрэх форума ыытыллар. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан 500-тэн тахса алын кылаас учууталлара уонна оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин үлэһиттэрэ. Итиэннэ дойду атын регионнарыттан федеральнай таһымнаах спикердэр уонна эксперттэр муһуннулар. Маны тэҥэ форум чэрчитинэн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үөрэх дидактическай матырыйаалларын быыстапката турда. Манна оҕону сайыннарар остуол оонньууларын, учебниктары уонна кинигэлэри көрүөххэ сөп. Быйылгы сылга уратыта диэн биһиги институтпут юбилейын сылыгар ыыта турабыт уонна быйылгы форуму биһиги дьиэ кэргэн, оҕо тэрилтэтэ уонна оскуола ситимигэр анаатыбыт. Инньэ гынан элбэх киһини хомуйда диэхпитин баҕарабыт. Бу икки күҥҥэ сүрдээх үлүскэннээх үлэ барыа диэммит кэтэһэбит. Бу выставкаттан саҕалаатыбыт. Россия норуоттар иккардыларынааҕы быыстапка форумҥа 15 миллион киһи сырытта. 15 миллион миллион ыалдьытынан Ялтаттан сылдьар Наталья Корнеева буолла. Үбүлүөйдээх ыалдьыкка Хотугу Осетияҕа Аланияҕа дьиэ кэргэнинэн сынньана барарыгар сертификат туттардылар. Сантахха быйыл тустаах республика төрүттэммитэ 100 сыла, Осетия Россияҕа киирбитэ 250 сыла, итиэннэ Владикавказ куорат төрүттэммитэ 204 сылын туолар. Россия норуоттар иккардыларынааҕы быыстапка дойду тэбэр сүрэҕэр ВДНХ-ҕа ааспыт сыл сэтинньи ыйыгар арыллыбыта. Манна дойду 89 региона бэйэлэрин экспозицияларын бэлэмнээн туруорбуттара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл бука барыгытыгар ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун саҕаламмыт саҥа күнүнэн чөл күн бэс ыйын сэттис күнэ буолан турар. Уонуттан күндү биһиги сахабыт дьоно эргэтэ бары даҕаны истэн көрөн билэр буолуохтаахпыт. Биһиги ыччаттарбыт, эдэр көлүөнэлэрбит Бука бары Кэбээйи улууһугар бу күннэргэ муһуннулар, онно Табыс диэн ааттаах сылын аайы ыытыллар ыччат бэстибээлэ буола турар. Онон билигин бу чааска биһиги Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгэр уһук уһук ким диэнитэй уһук күн диэн алааска ыытылла турар Табыс ыччат бэстибээлигэр биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов үлэлии хамсыы сылдьар Дьулус тыла эйиэхэ биэрэбит үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Барабанский, то есть. Дьулус Инна Иванов, Алексеева. баһаалыста. Дьулустан Корякин. Аха, Дьулус Иванов отон сибээскэ таххан тураҕын, баһаалыста, бука диэн саҥараргар эйиэхэ тылы биэрэбит. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сырдынан Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгиттэн истиҥ эҕэрдэ. Табыс ыччат бэстибээлэ үс күн устата бу манна этэргэлы буола турар. Иккис күнэ намно күн доҕоттор. Онтон бу үтүө сарда биһиги быһа эфирга тахсабыт. Онтон кыттааччылар манна олох это аҕыйах кыттааччыны биһиги буллубут. Уопсайа манна аҕыс сүүстэн тахса кыттааччы кэлбитэ. 11 улуустан 9 бу команда тоҕус уопсастыбаннай туохтан буолар буллаҕа дии уопсастыбаннай түмсүүттэн түмсүүттэн уонна 11 улуус буолар улуустар уонна бу уопсастыбаннай түмсүүлэр диэн күрэхтэһэллэр бүгүн бу аны аҕыйах мүнүүтэннэн тоҕус чаастан национальный многоборье буолуоҕа ол онно кыайыылаах улуус УАЗ массыына ылыаҕа хабыссаҥа онтон түмсүүлэр сэттэ үс тыһыынча уу харчыннан Онуттан билигин аты күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаҕыт уоннаттан олох били күүстээх бэлэмнэнии түгэниттэн биһиги оҕолору манна туттубут. Эн бастакы бэстибээлин дуо эбэтэр бу нина сылдьыбытын дуо? Түһэ сэрдэ болохтон. Түһэ сэрдэн. Мин бу бастакы бэстибээлим буолар. Хайдаҕый табыс бэстибээл? Үрдээн билээтим. Оннук аны элбэх ыччат биир сиргэ мустан маннык сүүрэн-көтөн бэйэтин көрдөрөн Тон ынырык үчүгэй тэрээһин диэн махтаныахпын баҕарабын министерствоҕа, ыччат министерствотыгар уонна ыччаппыт министригэр Петр Витальевич Шамаевка. Инна, эһиги буллаана бу биһи көрөбүт ди бу манна бары утуйа сытаҕа ди нэһилиэктэр, улуустар, түмсүүлэр. Эн була зиоматтан кыттаҕын. Бастакы кыттыын да? Хайдах хонон турдугутуй тымныы буолбатах да? Ох, тымнытын киэһэ кыратык тымныы этэрээри сарынан ип Пити буолар, онно жестко бырдахтаах эбит кэбээйи улууһа. Ол бырдах хиэтэн өлөөрү гыннылар. Ото түптэ гин биэрэллэр буолафыта тэрийээччилэр биле. Тутулабат. Аа дие. Эрээри тутулуһар булакыт дие. Ханна ханна кыттаатый? А так мин бэйэм кыттааччы буолбатахпын мин түмсүүм оҕолоругар ыалдьааччы быһыытынан кэлбитим, онно көрдөрөр иһитиннэрэр киһи быһыытынан кэлбитим. Вот. Оҕолор доктор хайдаҕын маннык настройдара? Үчүгэй. Кыайыыга дьулуурдаахпыт, кыайыахтаахпыт. Онно это мин бэлэтэй истибиппинэн эһиги саамай элбэххит 100 киһини аҕалбыккыт. 100 ыччат буолан кэлбиппит. Ато Зёма диэн түмсүү туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха тугуй ханныгый? Зёма диэн тон республикатааҕы эдэр ыччат тэрилтэтэ буолар. Саха сирин улуустарын ыччаттарын түмсүүлэрин холбоһуга. Ким баҕалаах манна киирэн хөптүө Ким баҕалаах Уйгулаан, эн буллаҕына тон билигин эмиэ эн хамаандан били кыттыаҕа дии бу күрэхтэһиигэ уопсайынан табыс бэстибээл туһунан бэйэн санаан. Атын наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Это эмиэ бастакыбын кэллим быйыл. Өссө делегация халаячынан буолан кэлбитим. Чурапчы улууһун представляйдыбыт, отут буолан кэлбиппит, опары партынааҕын турар. Оттон биһи бэлэммит үчүгэй. Ол кыайдыы диэн кэлбиппит. Уазик биһиэнэ диэн эрэх-торох сылдьабыт. Оттон алҕаннааҕым баппыт это. Тэрээһин осунан наһаа үчүгэй. Току кумаардаах оҕус, көрүүн оҕус. Ардах түһүүн диэн настойканан кэбиппит. Хатардах түспэтэ халаам үчүгэй туран биэрдэ. Атут утуйар туоххут хайдай палаарты? Атын олох бэлэмнэн кэбиппит. Биин туох оҕус. Нормальный, үчүгэй. Үчүгэй диэн. Аһаталлар хитилер. Аһаталлар трехразовое питание, хас завтрак, обед, первый, второй, ужин. На высоком уровне. Дьулус оттон эн тугу ордук бэлиэтиигиний бу бэстибээлгэ? Бэҕэһээ чоттон араас тэрээһин бөҕөтө буолла дии, оннуттан бүгүн эмиэ буолуоҕа. Бэһээн ханна сырыттын, тугу бэлиэтии көрдүн? Мин бэҕэһээ эмиэ болельщик туһунан кэлбитим. Онно бэйэм оҕолорбор эмиэ ыдьыбытым. Бэйэм бүгүн военизированный эстафета кыттыахтаахпын. Вот. Ол ата быһааран биэрэр тугуй ол ата? Военизированный эстафетайын эсаас этаптарынан сүүрэн дьан ыллаан онно оннуттан хаанын хаанын тыалыыгын ыалатаҕын граната быраҕаҕын оннук Военный хабааннаах күрэхтэһии буолар буолла. Военный сыһыаннаах. Чахчы оттон манна бу бэстибээлгэ күн доҕоттор көннөрү бу спорт эрэ буолбакка ди семинар буоллун, төгүнүк төгүрүк остуол буоллун, онтон даҕаны атын уопсайынан элбэх араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Кэнсиэрдэртэн хагалаан этэргэ мастер-класстар, быыстапкалар, онтон даҕаны атын. Уонна ханатан этэр уонна бэлиэтиир буоллахха үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн бу Табыс ыччат бэстибээлэ ыытыллар. Табыс бэстибээл ыччат ыһыаҕын били маннык оҕото диэххэ дуу дии ол салҕааһын буолар. Онтон ыччат ыһыаҕа 1991 сыллаахтан ыытыллар. Уонна манна бу чаҕылхай талааннаах олох олоххо көхтөөх көрүүлээх ыччаттар мустан олох убусана хас биирдии киһини маннык көрүстүн тута дорооболоһоллор, тута били маннык кэпсэтэллэр, куотан хаалбаттар камераттан иин диэбит курдук ти. Эн буллаҕына билигин бу бэстибээл буолар дии, ато буола турар, аны буллаҕына бу туохха кыттаҕат улустар уонна хамсааһындар диэн дии. Эһи буллаҕына кайдахна хэттүүс тыһынчалаҕат. Ким төһө буолан төһө элбэххитий туоххутугар ол уопсастыбаннай хамсааһыҥҥа А, в общем, жамаата Туох хэттэ үс тыһыынча иһин төһө элбэххитий киирсэр команда? А, биһи түмсүүлэр осая алтабыт, атын улустар он биддер ба. Би алта түмсүү бэбэбитин кыттан күрэхтэһэ дьэ билигин. А, ол ситиһэргитин кэпсээн эрбэҕэһэн күүгэ кыйбыккыт. Баҕа үҥкүүгэ ыйыппыт, ону таһынан ырыаҕа, туохха попурига, туох түмсүүлэр иһигэр бастаабыппыт, оттон уопсайга үс буолбут. Уопсайга үс. Ону таһынан викторина үс буолбут. Сөп. Онутун бүгүн эмиэ тэрээһин киэҥ уопсайынан программаны кылгастык сэгэтэр буоллахха олох этэргэ хара хассардаттан хэрээккэттэн хагалаан киэһэ олох бүгүн өссө оҕолор күн көрсүө буолуохтаахтар ол иннинэ үҥкүү битии онтон кэнсиэр онтон дьэ ол иннинэ барыта үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта. Бу манан күн доҕоттор биһиги быа холбонубутун түмүктүүбүт. Табыс ыччат бэстибээлэ Кэбээйи улуун Кэбээйи нэһилиэгэр буола турар. Өссө даҕаны биир күн бар дии. Бүгүн буолар, өссө икки күн бар аха. Онон дьэ күүтэбит биллэн турар. Студия. Дьулус махтанабыт. Оннук курдук бу ыччат бэстибээлэ биһиги республикабытыгар 1991 сыллаахтан ыытыллан саҕаламмыта диэтибит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитигэр хассын эмиэ таһаарыахпыт диэммит этэбит. Билигин кылгас Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан ис сүрэхтэн эҕэрдэтин тиэрдэр, сарсыардаттан биһигини кытта бииргэ буола олороргутугар үгүрү-сүгүрү улахан махтал буолуохтун. Дьэ, бу түгэҥҥэ биһиги айар кинигэ кыһатын үтүө сонуннарыгар киирэбит. Биһиэхэ бу кинигэ кыһатыттан пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева кэллэ. Үтүө сарсыарданан тылайыаха биэрэбит. Үтүө сарданан самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан үөрэн-көтөн туран бүгүн саҥа таһаараларбын аҕаллым. Уонна кыратык ыһыахха туох бириис көрдүүр дьоҥҥо эмиэ сүбэ-ама биэриэҕим. Бастаан саҥа таһааралартан саҕалаатахпына, мин сахалыы саҥарабын диэн биһиги оҕо уонна үөрэх кинигэтин таһаарар кииммит эмиэ наһаа үчүгэй үлэлиир тэтэрээти таһаарда. Бу киин биһиэхэ бу үлэлии хамны оҕолору кытары үлэлиир хамныыр педагогтары кытары ыкса үлэлэһэллэр. Онно холобура бу Татьяна Владимировна Платонова уонна Любовь Власьевна Власова диэн уһуйааҥҥа уонна алын кылаас кылааска үлэлиир педагогтар оҥорон таһаардылар. Бу кинигэ алта саастарыттан сүбэлэнэр уонна оҕолор да манна дорҕоону истэ үөрэнэллэр, үтүктэн саҥара үөрэнэллэр, төрөөбүт дойдуларыгар тапталы иитэр элбэх сорудах баар уонна оттон оскуолаҕа уопсайынан оҕо киирэригэр кини ааҕар дьоҕура улаханы баһаарар. Кини үчүгэйдик ааҕар буоллаҕына, оттон үөрэҕэ уопсайынан үчүгэй буолар диэн. Манна педагогтардан үчүгэй баай эмиэ сүбэлэр бааллар. Онон дьэ төрөппүттэргэ, билиҥҥи төрөппүттэргэ сүрдээх үчүгэй оҕолорун дьарыктыыр матырыйаал, араас литература элбэх. Онон дьэ бу саҥа таһаарыыны эмиэ төрөппүттэргэ сүбэлиэм этэ. Маны таһынан биһиги остуол оонньууларын күүскэ таһаарар буоллубут. Ону тыл, тылы таай диэн бу эмиэ сабыс-саҥа оонньуу кэллэ. Алта сааһыттан эмиэ оонньуохха сөп уонна араас хас да киһи оонньуон сөп. Манна холобура баһааран эттэххэ карточкалар бааллар. Манна холобура сорудах, манна буукуба. Холобура буукубаҕа ын. Оттон сорудаҕа дэриэбинэҕэ көрүөххэ сөп диэн. Ону ын букваттан дэриэбинэҕэ тугу көрүөххэ сөбүн оннук ын букваттан таххар аха элбэх ким төһө элбэх тылы эппитинэн кини кыайар диэн. Бу тыл сапааһын байытарга эмиэ үрдээх үчүгэй оонньуу буолар. Хас да тылы этиэххэ сөп. Сөп. Ону манна быраабылата уһуурулла сылдьар. Ону үчүгэй баайдык ааҕан бараҥҥыт оонньуугут. Аны Биһиэхэ кэллиэгэлэрбит оттон Москваҕа бардылар. Бу алтыс уонна тохсус чыһылаларга Кыһыл болуоссакка онус төгүл Красная площадь диэн улахан книжнай ярмарка буола турар. Манна биһиги оттон атыылаах бардыбыт уонна сарсын Москва бириэмэтинэн сарсыарда уон аҥаар чааска бу «Мифы и легенды» диэн кинигэбитин презентациялыахпыт. Манна оттон кыттыбыт дьоҥҥо үрдээх үчүгэй бэлэхтэр баар буолуохтара. Манна сахалыы ырыаны-тойугу истиэххит, онуттан бу кинигэттэн үчүгэй баҕайы үһүйээннэри эмиэ истиэххит. Манна икки тылынан кинигэ бу «Мифы и легенды Севера», «Хоту дойду үһүйээннэрэ уонна номохторо» диэн. Манна оттон бу манна компетенциялаах дьон үрдээх үчүгэйдик үһүйээннэри хомуйан, норуот киэнин хомуйан киллэрдилэр. 16 хотугу норуот үһүйээннэрэ бааллар манна. Онуттан хас биирдии дьиэ библиотекэтигэр, уопсайынан библиотекэлэргэ даҕаны бастыҥ кинигэ буолуоҕа бу кинигэ. Онон хассын Москваны, Москваҕа дьонноох дьон этин хайаан даҕаны Кыһыл болуоссакка кэллиннэр, биһиги атыыбытын көрдүннэр, сахалыы тылынан кэпсэттиннэр, презентацияҕа сырыттыннар диэн. Онтон уонна биһиэхэ саҥа открыткалар кэллилэр, биһи атлаһааччыларбыт үрдээх көрдөөччүлэр элбэхтэ. Наадалаах. Наадалаах, сахалыы суруктаах уонна манна хаһан баҕар төрөөбүт күн буолар, үбүлүөй буолар, уруу буолар, оннуттан кэлэҥҥит эмиэ үчүгэй баай бу открыткалары ылыаххытын сөп. Аһаа. Онотон хайдах биһиги эҕэрдэ суруйабытый, эҕэрдэ туһунан эҕэрдэлээх кинигэ баар дуо диэн ыйытааччылар. Онотон оннук кинигэ суох, хаһан ыраах ыраатта хаһанар тахса сылдьыбыта. Ол эрэн мин кинилэр бу дьоҥҥо маннык поэзия кинигэлэрин сүбэлиэм этэ. Холобура бу Поэзияны дьон улаханнык сөбүлээн ылбат эрээри, тоҕо ылбаттара эбитэ буоллар диэн сөп. Ылыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, маны хоһоон аахтаххытына эһиги тылгыт сапааһа эмиэ байар. Араас били элбэх уус-уран тылы билэр буолаҕыт сөп. Бу холобура биһи курдук эмиэ киэҥ эйгэҕэ саҥарар-иҥэрэр дьоҥҥо радиоҕа, телевидениеҕа, бу журналистарга эмиэ сүрдээх үчүгэй. Ону бу хоһооннору ылаҥҥыт ааҕын холобура бу Сайа тэбэр сүрэх диэн номнуо киһин таҕыста. Бу сайыны оттон бука бары сөбүлүүбүт, наһаа үчүгэй хоһооннордоох, элбэх ырыа буолбут хоһооннордоох. Уонна саҥа кинигэтэ эмиэ тахсыбыта. Ааспыкка ону Наталья мин коллегам кэпсээбитэ. Бу холобура сыгыйык хомурахха хоһооннор диэн да, хомурахха хоммут хоһооннор, Уххан иэйик хоһуйа, уоннаттан тыалырар салгыннаах олоҕум Сахаайа Ермолаева диэн үрдээх үчүгэй поэзия кинигэлэрэ бааллар. Уоннаттан ыһыахха диэн эппитим дии, бириискэ эҥин диэн эмиэ элбэхтэ ыйыталаһаллар. Онно холобура бу наһаа үчүгэй шоколадтар кэллилэр. Бу якутские сказки диэн холобура тиэмэлээх, наһаа үчүгэй ойуулаах. Манна арыйдахпытына, манна эмиэ бу шоколадтарга туохтар бааллар. Ой, Чаачахан уонна Алаа Моҕус, Лиса Журавль, Девять сестер диэн бу сахалыы историялар барыта киирэ сылдьаллар. Сөп. Уонна Онон кэмпиэттэр бааллар дии. аһаллампыһый. Бу иһигэр лампыһай бар, араас ойуулаах, эмиэ бириски биэрэргэ үрдээчүй, онно туохта сылдьан сииргэ даҕаны үчүгэй. Сөп, Анисия махтал буоллун, айар кинигэ кыһата үрдүк чыпчааллары да байдын диэн баҕасынаабытын тиэрдэбит, уонна өрүү да маннык биһиэхэ кэлэр буолар. Онтон биһиги салҕыы барыаҕыҥ ол курдук үһүс нүөмэрдээх специализированнай спорт оскуолата 1998 сыллаахтан үлэлиир. Онтон билигин дьарыктанар дьиэлэригэр 2001 сыллаахха киирбиттэрэ. Бу кэм устата тыһыынчанан оҕону иитэн таһаартахтара, олор кэккэлэригэр оттон спорт маастардара, чөмпүйүөннэр бааллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Валерий Петрович Керемясов аатынан үһүс нүөмэрдээх анал успуорт оскуолатын дьиэтэ 2001 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Билигин манна хаһан да буолбатах улахан хапытаальнай өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Туймаада хочотугар буолаары турар Азия оҕолоро оонньууларыгар кыттар спортсменнар тустууга манна дьарыктаналларыгар оскуола кэккэ ирдэбиллэргэ эппиэттиир буолла. Эрдэ быстахтык эрэ өрөмүөннүүр буоллахтарына, бу сырыыга дьиэ бүтүннүү хабылынна. Манна би мактанарбын баҕарабын биһиги подрядчикпытыгар Емельяна Пьян Владимировичка. Кини маннык тэрилтэтэ кэлэн манна ремоннаата. Маннык эттэххэ кини биһиэхэ бэйэбитин дьарыктаммыт уол. Тустуук, биһи выпускникпыт. Онон бу спортивный зала үчүгэй буолар кини туох баар кыаҕын тугун барытын уган маннык үчүгэй залы ремонната. Уонна билигин сырдык ыраас залга кэлэн турабыт. Өрөмүөн түмүктэнэн, былаан быһыытынан оскуола итиллээччилэригэр аныгыс нэдиэлэттэн аанын тэлэччэрийиэхтээх. Эдэр спортсменнар саҥа ыраас саалаҕа дьарыктанаары дьэ күүтэҕэй сылдьар буолуохтаахтар. 80 күн устата өрөмүөн кэмигэр оскуола дьиэтэ сабыллан турдаҕына иитиллээччилэр дьарыктарын көтүппэтилэр, Олимпийскай резервэ училищетын тустуу саалатыгар уонна филиалларынан дьарыктаннылар. 2001 сылтан биһи манна киирбиппит, онтон маннык капитальный ремонт оҥоһулла илик этэ. Сөп, онтон бүтэһик ремонт, частичный ремонт 2016 сыллаахха буолбута. Онно медиа кэрчитинэн биһиэхэ манна частичный ремонт буолбута. Быйылгы ремоҥҥа туох баар дьэ үс этээспитинэн барытынан ремоммут хабыллан, душевойдабыт барыта улаатыннар, сүрдээх үчүгэй зал, сырдык зал буолла. Бу хапытальнай өрөмүөн куорат мэрин Евгений Григорьев көмөтүнэн өйөбүлүнэн оҥоһулла диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билиҥҥи туругунан оскуолаҕа 600-тэн тахса оҕо иитиллэр. Ыраас, сырдык, киэҥ-куоҥ тустууга дьарыктыыр анал оскуолаҕа оҕоҕутун биэриэххитин баҕарар буоллаххытына түгэни мүччү тутумаҥ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Хомус сахаларга биир бастыҥ музыкальнай инструмеммыт буолар. Кини баара-суоҕа ытыс саҕа эрээри бүтүн 200-тэн тахса норуоту сомоҕолуур кыахтаах уонна алыптаах дорҕооҥҥо биһигини араҥаччылыыр, бэл диэтэр, эмтиир аналлаах. Биһиги бу сарсыарда быйыл Олоҥхо уонна Туймаада ыһыаҕар хомуска анаан ыытыллар күрэх туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук хомус түмэлин быыстапкалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Туйаара Жиркова уонна хомус түмэлин үлэһитэ Айсен Дьоллоохоп үтүө сарсыарданан ыалдьыттар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Ото бастан туран кэпсэтиибитин сонуҥҥутуттан саҕалыахха. Хайдах үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт, туох сонуннааххыт? Отон биһиги оттон буоларын курдук үлэ-хамнас күөстүү өргүө сылдьар, оттон выставкалар бара тураллар. Оттон биһиэхэ сайын буоллаҕына хомус түмэлэ буоларбыт быһыытынан оттон ыһыахтарбыт саҕаланаллар буолла дии. Холобура, Иисус Асфест диэнтэн Таатта ыһыаҕыттан аҕалыахтаахпыт, онно хомуспут уустара конкурстарыттан. Ити курдук оттон сыыйа-баайа ити конкурстарбытыгар, ыһыахтарбытыгар тэрээһиннэрбитин тэрийэн киирэн барабыт. Дьэ, чуолаан бу күрэххит туһунан сырдатыахха, хайда балаһыанньалаах ыытылларый? Оттон Олоҥхо ыһыаҕар Конкурс холобура бу хүрбэ хүрбэ биир чыһылаларга буолаары сылдьар Амма ыһыаҕар оттон сылын аайы ыытабыт онно буолланыттан биирдиилээн толорооччуларга сылын аайы буолар уонна оттон быйыл дьиэ кэргэн сылынан дойду үрдүгэр биллэриллибитинэн дьиэ кэргэн бөлөхтөрүгэр диэн уларытыы киирэн турар. Сылын аайы биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн толорууга буолар буоллаҕына быйыл дьиэ кэргэнтэргэ. Уонна оттон сүрүн ирдэбиллэрэ диэн биирдиилээн толорооччулар эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлбит айымньыларын буолбакка тиийэн дьүүллүүр сүбэ биэрбит тематын жеребьевкалаан талан ылан бараннар, онно туох түбэспитин тута хоһуйаннар иһитиннэриэхтээхтэр. Бу буолар буолла дии, хомусчут сиппитэ, хоппута буолар, көрдөрөр бу киһи тута хоһуйуута диэн. Онно буоллаҕына төрүт буолбут ньымаларга олоҕуруохтаахтар. Оттон дьиэ кэргэн буоллаҕына, дьиэ кэргэҥҥэ эрдэттэн бэлэмнэнэн, бэйэлэрэ кэлэннэр, дьиэ кэргэннэрин кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын кэпсээн бараннар, үчүгэй баатык эрдэттэн бэлэмнэммит хомустарын, хомуска айымньыларын толорон иһитиннэриэхтээхтэр. Он Ол ата дьиэ кэргэн кыттар буоллаҕына, кинилэр оҕолоро, уруулара бу кып-кыра оҕолор эмиэ кыттар. Оҕолор эмиэ, эбээлэр, эһээлэрэ, холобура, оттон икки көлүөнэттэн аҕыйаҕы суох кыттыахтаахтар. Уонна оттон онно сүрүн бирииспит буоллаҕына, үрүҥ көмүс хахтаах хомус хомусчукка олус үчүгэй. Оттон хомуһун Василий Уаров оҥорбута. Оттон хаҕын буоллаҕына уруу ювелирный компания оҥоро сылдьар. Үрүҥ көмүс Дьэ, Айсен, эн импровизатор хомусчут буолаҕын, наһаа элбэх маастар-кылаас оҥороҕун. Онтон тугу сүбэлиэҥ этэ? Холобура, ити тута хоһуйуу диэтэххэ, дьон наһаа өйдөөбөтө буолуо дии, холобура, туох диэн тиэмэ кэлиэ дии баҕар. Сайын ыһыах, кыыс күүлэйдии сылдьар уонна ат сүүрдүүтүн көрөн соһуйда диэбит курдук инник туора тиэмэ Оннук кэллэҕинэ, ону биэрэллэр хайдах да? хоһуйуохтарын сөбүй? Биитэр ырыа аатын суруйаллар дуу? Оттон бу тута хоһуйуу уопсайынан киһи оттон тугуттан көстөр булайы хайдах төһө уһуннук тардарыттан, төһө дьоҕурдааҕыттан ити барыта тутатына киһи ыллын даҕаны тута хоһуйбаккын. Ол барыта сылы сыллаан үлэ кэнниттэн өр сыллаах үлэ кэнниттэн тахсар. Онтон холобура тахсар буолар. Ити киһи хомустуу турарын иһиттэххинэ эн тута өйдүүгүн дуу холобура бу чуолаан маннык дорҕооннору таһаара турар диэн холобура бу ыһыах туһунан этэ турар диэн. Онтоннук хас биирдии музыкальный инструмент оонньуур киһи бэйэтэ буоллаҕына оннук дорҕооннору туһунан туох ойуулаан таһаарар дорҕооннору ону бэйэтэ билэр. Киһи холобура истээччим ону көрөр билэр буолуохтаах. Дьэ. Хоһуйа харыттыннар. Бэйэлэрэ көрөннөр маһы хоһуйдуннар, сайыны, кыһыны хоһуйа харыттыннар. Дьэ билигин билигин тугу эрэ хоһуйан көрүөххэ. Алыптаах хомус Бачча дорҕоонун хомусчук кэлэн биир олорорунан устуудьуйабытыгар арчыланаммыт. Хомус доҕуһуолунан биһиги Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит дьүрүскэн хомус тыаһынан биһиги бүгүҥҥү сарсыардабытын уруйдаан айхаллаан көрүстүбүт. Уонна ити тута куһуйуу диэн кэпсэтэ олорбуппут. Чэ, ити билигин истэн көрөн баран хайда эрэ бэйэбин тургутан көрүөхпүн баҕардым туох туһунан оонньообуттара буолуой диэн. Уонна таайан көрдөхпүнэ сайын кэлиитин туһунан оонньоотугут. Оннук, оннук. Сайыҥҥы үктэнэн туран сайын. Киһи олох эппикэ диэри төһө даҕаны хомусчут буолбатаҕын да иһин өйдүүр эбитчэ. Туох туһунан хоһуйан хайыргытын уонна бэйэ-бэйэтин ситэрсэн биэрэр курдук эбиккитчэ. Оттон бу уопсайынан тута хоһуйууга эмиэ холобура бөлөҕүнэн толоруулар бааллар дии. Холобура бу Туймаада ыһыахпытыгар биһиэхэ бөлөҕүнэн толорууга күрэх буолар. Бу бэс сүрбэ тохсус күнүгэр ол онно буоллаҕына, оттон бу бөлөҕүнэн толорууга үгүс үгэс буолбут ньымалары туһанан диэн. Бу манна буоллаҕына хайаапкаларын бэсин сүрбэ бэһис күннэригэр дылы ыытыахтаахтар. Туга взноһа суох, приз олус үчүгэй. Онон буоллаҕына барыгыгытын, тон бу бөлөҕүнэн толорууга туймаада ыһыаҕарын ыҥырабыт. Күндү ыалдьыттарбыт махтал буолуохпутун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна маны курдук наһаа үчүгэй хомус тыаһынан бүгүҥҥү биирбитин киэргэппиккитигэр. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун, кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун.